mogwirizana ndi Habitat for Humanity. Kumeneko akakayendera ndithu malo amenewa akhale akulowa mu BICC auditorium menetu mwambo wonse okhazikitsa mwambo umenewu. Ntchito imeneyi yomanga nyumba zolimba zodalirika komanso za mtengo wabwino uchitike ndithu kumeneko ku BICC. Ndetu pano tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana pamene tikudikira kuti president wa dziko lino afike pano pamalo ku area 20, ndipo tikukamba za ntchito imeneyi imenenso akufuna kuti akhale akuonetsetsa kuti chilengedwe chisaonongeke mdziko muno pomanga nyumba zimene siziononga ndithu chilengedwe. Ndipo pamene ntchito imeneyi ikhazikitsidwe ndi president wa dziko lino, akufuna kunena kuti ntchito imeneyi ikutsatiraso zokambirana zokhudza nyumba mu Africa Housing Forum zomwe zinachitika ku Nairobi mdziko la Kenya. Pano tili ndi nduna yoona za malo komanso za nyumba amene ndi olemekezeka Deus Gumba amene wafuna atifotokozere zambiri. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Tadzuka bwino, inu mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tufuna tidziwe kuti kodi ntchito imene masomphenya ake ndi ati? Tikamakambazwa ntchito imene tabwera lero National Housing Symposium, tukambazwa kuzana ndi masomphenya amene president adakhazikitsa atakhala pa mpando kuti tikamayang'ana chitsogolo ya dziko la Malawi tuyang'ana ku chaka cha 2063. Tiyenda bwanji makamaka kukuzana ndi zomangamanga za nyumba. Takumana ndi zambiri pakati apa chifukwa imene chakamangidwe ka nyumba kosakhala bwino, makamaka mwina takumana ndi anamondwe osiyanasiyana amene anapangitsa kuti mwina nyumba zambiri zikokoloke komanso ngakhale miyoyo abale athu ipite. President anaona chimenecho kuyang'ana chitsogolo analoti tikhazikitse ndondomeko yabwino yone kuti anthu tikamamanga nyumba popeza dziko lino timanena kuti malinga ndi malamulo timati ndi planning area. So paliponse tunena kuti kupita kuchitsogolo tione kuti kodi munthu akumudza akamamanga nyumba azimanga ya mtundu wanji. Zikhala nyumba yolimba komanso tikhala ndi standard. Timaona maiko mwanzathu kuti kodi akamaoneka kuti kumudzi umaoneka mwa mtundu wanji. Ifenso kupita kuchitsogolo tufuna tichite ntchito imeneyo. Ndilero mkumano uwu ndiona kuti akatswiri ndi akadaulo akumana apangane kukambirana kuti kodi maplan akhala mtundu wanji. So chinakomera president tapempha kuti iwo akakhale ndithu mlendo olemekezeka pokatsogolera ndondomeko imeneyi. Lero akachita ntchito imeneyi ndithu tiyambira kuno kumene tumanga head office ya Malawi Housing Corporation komanso tikatero tipitanso uko ku BICC kumene tikachite ndithu chionetsero cha zimene tulakatapanga maplani osiyanasiyana poyang'ana chitsogolo monga president Dr. Lazarus Chakwera ananenera poyang'ana 2063 kuti Malawi akakhale Malawi ndithu wodongosolo Malawi wokomera wena aliyense. Tikamakambaza ntchito yomanga nyumba zimenezi imene ya president akutsegulira akukhazikitsa tsiku la lero, tukambaza nyumba zingati komanso ntchito imene iyamba motani? Ndondomeko yake tikunena kuti DPT wa galimoto zimene zatenga president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera zikufika pano pa area 20 pamene ndi pamalo pamene amangire ofesi yayikulu ya Malawi Housing kuno ku Lilongwe. Nkhani yake ndi imeneyi yonena kuti mdziko muno mukhale nyumba zolimba komanso zodalirika zonena kuti iyayi kukabwera ngozi zogwamwa dzidzidzi zisaonongeke. Nde akukamba za mutu wa mwambo umenewu umenetu pa Chingelezi ukutchedwa kuti Sustainable and Affordable Housing in Pursuit of Agenda 2063. Kutanthauza kuti ntchito imeneyi ikupherezera masomphenya a dziko la Malawi 2063 onena kuti dziko muno mukhale nyumba zodalirika komanso zimene amalawi angathe ndithu kukhalamo bwinobwino komanso kulipira pa mtengo umene angaukwanitse. Ndikuona ndithu galimoto imene yatenga president wa dziko lino ikufika ndithu pano, ndipo akafika timve ndithu kuti akuluakulu amene akuyang'anira ntchito imene yakhale akumufotokozera kuti kodi ntchito imeneyi iyenda motani, komanso akhala president wa dziko lino akukhazikitsa mwala wa maziko komanso kukhazikitsa chipilala chija chosonyeza kuti ntchito imeneyi yomanga ofesi yayikulu ya Malawi Housing kuno ku Lilongwe itha kuyamba ndithu. President tsopano otsika galimoto imene wakwera, ndipo pamenepo akulandiridwa ndi akuluakulu
amene abwera kudzamuchingamira. Ena mwa iwo ndi nduna imene ya zamalo komanso owona za nyumba, ndipo tu president wa dziko lino akuyenda ndithu pereka ndithu chanza kwa ena akuluakulu, ena mafumu, komanso tu ena amene ndi ma contractors amene akhale akumanga nyumba imeneyi. Ndetu timakamba zonena kuti ntchito imeneyi ikhale ikumangidwa popherezera ntchito ija masomphenya a dziko la Malawi a 2063. Ndipo pano tsopano president wa dziko lino akufika pamalo pamene amufotokozere zimene zichitika zokhudza ntchito imeneyi. That we are putting up. Firstly, you may need to know that our housing corporation was established in 1964 by the Act, but also in 2016 when the Act was amended to commercialization. So this time we are doing it as a commercial entity, and we have planned that we construct state-of-the-art building that is going to house the offices, because having moved from the Blantyre to the Longwe, we would like to have at least enough space to work on. And at the same time, we also have that project 250, whereby we would like to commercialize. By that, we mean in the next 10 years, we're going to construct about 250 housing units. And we are moving, from this single floor to at least this type of housing. The site has been provided by the ministry, and where we are seated, it's this plot, and a new building that we want to put up is the one that you can see there, which is visibly seen like that. We have the plans, the ground floor plan that also in the first floor, and this is how it's going to look like when you're inside. And in terms of the design, we're not running away from the one that we have in Blantyre. That's why you can actually see even the outlook itself, because we've stayed there for almost 60 years, so we didn't just want to depart and bring in something that is going to surprise or estrange our customers. The way it has been designed, we have what we call atrium, or an opening, where we would like to reduce on issues of mechanical energy, like maybe lighting. We would like at least to access light from inside, but also even outside. So with this opening, we'll be able to reduce even on things like the use of electricity, but also even in terms of air conditioning. So this is how it's going to look as an aerial view, and probably even the 3D outlook, it's just like that. So from here, I may, at your pleasure, take you to where we just we have the model that we would like you maybe to appreciate, how we have finished it. It's going to look like. Exactly. Exactly. So this is the model, how it's going to come out like. The moment you launch this, constructions are starting forthwith.
And we are sure that in the next 1 year, we should have completed the works, because our contractor, Hen and Goch, has really promised that they are going to do it and make sure that they live up to giving the promise. Wow. Yes. So I believe you will be coming very soon to open this. Yeah, so that's just how it's looking like. Yeah, Delhi. And from here now, I will take you to the site where obviously we're going to do the groundbreaking. Ndemene timafotokozera pano tsopano pauchitika mwambo kukhazikitsa mwala wa maziko kumene president wa dziko lino akupanga, ndipo tu pamalo pamenepa president wa dziko lino watenga ndithu fosholo, ndipo tu nkuzakumba pamenepo nkudzatenga dothi limeneli nkuyika muwiri bala. Umenewu ndi mwambo osonyeza kuti ntchito ya pano yomanga maofesi akuluakulu a Malawi Housing pano pa area 20, ntchito imeneyi waiyamba ndi president wa dziko lino, ndipo tu pano tsopano kuzayendetsa wilibala imeneyi kupititsa ndithu pamalo pamene apakonza kuti tsopano dothi limeneli ayikepo. Ndi mwambo ochititsa chidwi ndithu president wa dziko lino kufika ndithu pamalo pamenepo nkukhutula dothi limeneli, ndipo tu kuzavula ndithu maglavu amene anavala kutanthauza kuti ayi ntchito imeneyi waiyamba ndipo ikhale ikupitirira kuyambira lero mapita mtsogolo. Ntchito imeneyi ndiyomanga maofesi akuluakulu a bungwe la Malawi Housing kuno ku area 20 mu mzinda wa Lilongwe. Nde mwambo umenewu ndonena kuti kumanga maofesi amenewa komanso kumanga nyumba zodalirika mdziko muno zimene zikhale zolimba komanso zapamwamba, ndipo tu pamenepo president kutanthauza kuti wamaliza ntchito yokhazikitsa mwala wa maziko nkuzasamba m'manja pamenepo. Anthu onse nkuonerera ndithu. Nde pano timanena kuti akakhala pano akhala kumufotokozera mene timamvera ndithu kuti amamufotokozera mene ntchito imeneyi ikhalire iyendere, ndipo tu pano tsopano akupita pamene pali plak, ndipo tu kuzamasula pamenepo anthu nkuombera manja ndithu ntchito imeneyi wayikhazikitsa president wa dziko lino, ndipo ikhale kuyambira lero kupita mtsogolo. Nde timanena kuti kodi ntchito imeneyi akuti cholinga chake ndi chani, akufuna kuti amange nyumba zabwino zimenetu malingana ndi kusintha kwa nyengo zikhale zikupirira ku zosiyanasiyana zimene za nyengo zimabwera, monga ngati usefukira kwa madzi kapena
mvula ya mkuntho. Pamwala umenewu wa maziko ndithu palembedwa mawu unena kuti this stone for the official groundbreaking ceremony of Malawi Housing Corporation head office, officially opened by His Excellency the President. Utanthauza kuti mwala umene wa maziko wakhazikitsa ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuno ndithu ku area 20 mu mzinda wa Lilongwe. Komanso takuti cholinga cha ntchito imeneyi yomanga nyumba sustainable housing afuna kuti madera mwathu mosiyanasiyana, madera ena amakhala kuti yayi anthu opezerako mochepa, koma kumeneko kukhale nyumba zabwino komanso kuzioneka kuti yayi ndikotukuka community development, komanso afuna aonetsetse kuti m'matauni mwathu muzioneka bwino ndi nyumba zimenezi zomanga mwadongosolo komanso molimba. Ndipo tu pano tsopano President wa dziko lino akuyenda ndithu kupita pamalo pena pamenepa pali anthu ogwira ntchito Malawi Housing avala ndithu ma t-shirt ma golf shirt olemba Malawi Housing Corporation, ndipo tu kuapatsa moni pamenepo anthu ogwira ntchito ku Malawi Housing. Titero kuti ntchito imeneyi yokhazikitsa mwala wa maziko kuno ku area 20 mu mzinda wa Lilongwe yathera pamenepo. Tikhale tikupatsirani zimenezi zichitika ku BICC Bingu International Convention Center. Tikumane kumeneko, musatalikire. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of MBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. MBC TV has the highest viewership and MBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose MBC. And a lot of our land that is at 1,000+ meters doesn't exceed 38 degrees or rarely does. So there's many areas in Malawi that will be suitable for macadamia production. Kuno ndikumene azathu akulima mbewu ya macadamia. Macadamia ndi mbewu imodzi imene tikupanga promote kwambiri ku Malawi kuti itithandize pa nkhani ya chuma, kubweretsa ndalama za maiko akunja, forex. Chimene tikulimbikitsira ma mega farm a macadamia ndiyoti choyamba amakhala kuti akutenga malo akulu zimene zimathandiza kwambiri kuti alembeso ntchito anthu ambiri, so pali job creation komanso productivity. Mtete ukafika Muhoba umayamba kuyenda umafika pa Chigayo, ukamba kugaya umayenda so umafika pa Conveyor, ukafika pa Conveyor umayenda so umafika so pa Conveyor ina imeti masankirayi, ukafika pa Conveyor apa timasanka mtete omwe suna sweke, ndiye umasana sweke timayika mbali imodzi, womwe watseka timayika so mbali imodzi, ndiye timasiya pa wabwino umene umayenda umafika pa Matumo.
It takes a long time for macadamia to establish, it takes a lot of money as well. And slowly, we started planting macadamia about 20 years ago, and now we have orchards. Some orchards are 20 years old, but we continue to plant slowly. So some orchards are new. They've got 1-year-old, 2-year-old trees, and some orchards got 20-year-old trees. It's, let's say, a highlight in our careers to have His Excellency visit us. It's an honor, it's a privilege to have His Excellency visit us. And it's an encouragement. More than anything, we feel encouraged that we're doing the right thing and that we have the full support of the government and the personal support of His Excellency, as he is very interested in agriculture and mega farms. This is very exciting to us in the agricultural industry. We were preparing for you, Your Excellency, and in our rush. Kubwera kwa lero ndi chimodzi soma chisindikizo chonena kuti Amalawi mdziko muno chilichonse tili nacho tidakhala kuti tikukhala anthu olimbika komanso anthu ochilimika pa chilichonse chimene tikuchita. Amalawi dzikoli tikhoza kukhala anthu odzidalira mwatokha. Tikawonjezera ku productivity komanso job creation ndio titumizanso zimene tikolole kumene kwakunja zimene takhala tikufuna zizichitika kwambiri chifukwa macadamia pa mtengo wake tikagulitsa kumene kwakunja timabweretsa ndalama zambiri. Ndaife ngati unduna wa zaulimi tipitiriza kugwira ntchito ndi alimi onse amene akufuna kupanga ulimi wa macadamia cholinga tiwunikire zofunika zimene akuyenera kukhala nazo kapena ma incentive amene akufunika kuti tathandize komanso miseka ndi ambiri. Koma china chimene tikugwirana nawonso ntchito alimi athu macadamia tikuonetsetsa kuti mafactory amene timaphwanya macadamia aja azipezeka malo osiyanasiyana kufupi ndi kumene kuli alimi, chifukwa value addition ndi imene kufunika kuti tipange emphasize kwambiri cholinga ulimi upite mtsogolo kuno ku Malawi. Tachoka kuja ku area 20 kumene kunali mwambo okhazikitsa mwala wa maziko umene wachitika ndithu amene wakhazikitsa ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, ndipo tu pano tsopano tili ku Bingu International Convention Center pamene tu mwambo umenewu ukhale ukupitirira, ndipo tu president akafika kuno ku BICC ayambe kuyendera zionetsero malo azionetsero zosiyanasiyana zimene zikufotokoza ntchito zimenezi zomanga nyumba zolimba komanso zodalirika. Imeneyi ndi ntchito imene ikupherezera masomphenya a dziko la Malawi a 2063 amene tu ali omanga nyumba zabwino zodalirika komanso zonena kuti zikhale zopirira ku mavuto ogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi komanso tu mvula ya mkuntho komanso mphepo ya mkuntho komanso mvula imene imabwera ndithu ya mphamvu. Pano tili ndi nduna yona za malo amene watinachezanso nawo kuntunda kuja pano tsopano afuna atifotokozere kuti kodi chionetsero chimenechi chimene chili panochi chikutanthauza chani. Zikomo kwambiri tipane tupitira ndi ndondomeko yathu yokhuzana ndi kuti president atsakulire nkhani ya ndondomeko ya malo kapena zionetsero zamene dziko liyendere dziko la Malawi po 2063 tikutero kuti titachoka kuja kumene timatsa president khazikitsa ndondomeko yomanga mala headquarters ya Mala Housing Corporation tabweranso kuno ku BICC. Kuno ndekuti kuli mabungwe osiyanasiyana amene akutengapo mbali yokhuzana ndi kamangidwe ka nyumba zabwino, nyumba zolimba komanso nyumba zimene zitha kupirira ku nyengo zosiyanasiyana. Moti pano ndithu tili mamodelo angapo amene mwina president aonere pamangidwa ndithu nyumba zoti munthu akhozamba kugonapo ngati anzathu Habitat for Humanity amanga ndithu nyumba chilichonse chili mmenemo komanso farmhouse ndi magulu ena osiyanasiyana. Zimenezo ndithu pali nyumba mwina zosachepera 5-6 zimene zilipo mpano zoti munthu akhoza kugona. Zimene zindende nyumba zimene
tufuna kuti mapiriji tsogolo kuyang'ana 2063 midzi mwathu ngakhale ma trading center mwathu muzimangidwa nyumba zimenezi, nyumba zoti zikhala zochipa mtengo komanso zikhale nyumba zolimba, nyumba zamuyaya komanso nyumba zamakono. Zimenezo zimene president akufuna, so tabweretsa kuno kuti ndithu aoneza zimenezi kuti ngakhale machitidwe athu m'midzimo, mafumu athu mukudziwa kuti unduna wa zamalo tinalemba Nyamata 319 malandi clerk amene akuti apite ndithu kumagogochalo kuti ngakhale kwa magogochalo kuja kumudzi kamangidwe ka nyumba kazikhozana ndi ndondomeko imene tufuna kukhazikitsa lero. Ndi akadaulo akatswiri akumana kuyambira lero kufika mpaka na mawa kupita mkuja kuti aone kuti mapulani anje amene tingatsati oti patse ndondomeko imene ngakhale kumakhanso mwina dzeraso ngakhale kuma MP ma CDF aja tikamamanga nyumba za aphunzitsi kandi nyumba za mtundu wanji zikhala mokhuzana ndi mapulani monga amene tikufunira. Zimenezo zimene president akufuna kuyenda chitsogolo kuyang'ana 2063. Tikamakamba za nyumba zimenezi zonena kuti zikhale zofikirika kwa Malawi, kunena kuti zikhale pa mtengo wabwino, tutanthauza chani kwenikweni fatu tikanena ndithu anthu amene amafuna kukhala nyumba za housing amakhala ambiri, komanso mwina nyumbazo zimakhala zoperewera mitengo yake mwina pena imasinthasintha. Muonetsetsa bwanji kuti nyumba zimenezi Amalawi azikwanitsa? Tulero kuti pamene tukamba kusona ndondomeko za nyumba situngoyang'ana Malawi Housing Corporation yokha. Malawi Housing Corporation ndi mapulani kuti mange nyumba zokwana 250,000 muzakateni zikupita chaka chilichonse 25,000. Koma tuna kuti ngakhale kumudzi kathumba kochepa mlimi azitha kukamanga kanyumba mwina ka 2 million akhoza kukhala ndithu pamwepo pali kamunda kake komanso kukhala ndi kanyumba kake zonse nkumayenda pamenepo ulimi kuyenda komanso nyumba ali nayo nyumba yokhazikika. Zimenezo tufuna zichitike ndithu m'maderamo, so anthu asangoopa kuti ayi mapulani ni Malawi Housing Corporation yokha, koma onanso kuti ngakhale kumudzi mweyekha munthu ali nkuthekera kotani. Nchifukwa ndithu mabungwe amene abwerapo ngati Human for Humanity athandizire komanso mwina Red Cross ndi ena onse amene amatofira ngakhale kumudzi kuti kumeneko uko ndithu munthu aliyense asaone kuti ayi kumanga nyumba mpukhapukhapa akakhale mtawuni, koma tikufuna kuti munthu wakumponera munthu ndithu wachapananga athe kumanga nyumba imene yakhuzana nayo kuti ngakhale yabwera mwina namondo wa mtundu wanji koma ikhale yoti nyumba yokhazikika. Ndithu pali mapulani abwino osiyanasiyana amene mwina ndithu amene tikakambirana amene akuluakulu akakambirana akadaulo zionetsa kuti Malawi ayenda mwa mtundu wanji kukhuzana zamangidwe. Zikufuna zinthu ndithu zipite chitsogolo osiyana ndi mmene ndithu zimakhale ongomanga apo chinambalala. Zikoma kwambiri amenewo ndolemekezeka Deus Gumba amene tu ili nduna yoona zamalo komanso za nyumba mdziko muno. Ndetu mene tikumveramo ndipiti umene watenga president wa dziko lino ukufika ndithu pano pa BICC kuti mwambo umene ukhale ukupitirira, ndipo tu president akafika pano akhala kuyendera malo azionetsero amene wandi malo osiyanasiyana amene tu mabungwe amene amapanga ndithu zokhudzana ntchito za nyumba zomanga nyumba ali pano. Tikuona ndithu nyumba zamangidwa ndithu chionetsero cha nyumba yeniyeni chilipo mpano ndithu tikuona Habitat for Humanity amanga nawo nyumba yawo ndithu mpaka kuyikongoletsa mbali mu maluwa, komanso Malawi Housing amangaso nyumba yawo, so zikuchitika ndithu pompano. Ndakhala kumufotokozera kuti kodi nyumba zimenezi zikhala zooneka motani, akufuna kuti zikhale zooneka mwa makono komanso zisakhale zogwiritsa ntchito zipangizo zimene zimaononga chilengedwe monga ngati njerwa zija zimene timapezeka kuti tadula mitengo ndi kuotcha, sakufuna kumangira nyumba ngati zimenezo. Njerwa zipangizo ngati zimenezo afuna amange ndithu njerwa zimene amagwiritsa ntchito kupanga ndithu ndi cement kuti zimenezi zikhalenso ziuteteza chilengedwe cha mdziko puno. Tilitu pano ndi mtolankhani wathu amene ndi Isaac Jali. Isaac wakhalatu kutsatira makamakatu ntchito imene president wa dziko lino akukhazikitsa lero imene yomanga nyumba zabwino zamakono mdziko muno, komanso nyumba zimene tu zikhale zili zolimba zimene zikakumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi sizikhala zikukokoloka mwachisawawa kapenanso kuonongeka mwachisawawa. Ndeta ngoti fotokozera zina ndi zina zimene watolapo. Zona dinzanga Khadija tiyambire ponena kuti pali ripoti lina la Habitat for Humanity limene likufotokoza mwachimvekere kuti nyumba 4.8 kapena 4.9 million zimene zili mdziko muno akuti ndizosalimba zoti mwina anthu anafolera ndi udzu komanso zosamanga molimba kwenikweni. Ndiye dongosolo ili lithandizira kuti mwina papezeke ndondomeko zoti anthu azimanga nyumba zolimba. Ndakumva iwe wemwe kunena kuti zokuta nyumba zoti zikhoza kulimba ngakhale kutabwera mavuto osiyanasiyana akusintha kwa nyengo, madzi osefukira ndi zina zotero. Ndiye dongosolo limene lithandizira kumbali imeneyo, number 1. Number 2,
nyumbazo zikamamangidwa kuti anthu asamamve kuwawa zizikhala kuti low cost zoti mwina makanthu zisamalowe kwambiri yani zisamalowe kwambiri nthumba zizikhala zochipa ndiye dongoso limeneli lithandiziranso mbali imeneyo kuti anthu azimanga nyumba zochipa nyumba zoti mwina zisamalowe nthumba zonsezo kuthandizira kuti amalawi azitha kupeza nyumba zabwino chifukwa tikumva kuti Malawi munomo nyumba zikuperewera amalawi housing nawonso akuti afuna kuyamba kumanga nyumba 25,000 chaka china chilichonse kwa zaka 10 kuti mwina pakutha pa zaka 10 a housing wazakhala tamanga nyumba 250,000 zonsezo zofuna kuchepetsa usiwa kapena kuperewera kumene dziko lino lili nako zikomo kwambiri Isaac ndithu watifotokozera kuti kodi ntchito imeneyi yayambika chifukwa chani akuti tu pali usiwa wa nyumba zabwino mdziko muno pano president wa dziko lino tsopano ndi mayi wa fuko lino mayi Monica Chakwera watsika galimoto ija motitu akuyenda pa chinsalu chofira akupatsana ndithu chanza kwa akuluakulu amene abweratu pano pa BICC pamenetu akhale akumuonetsa ndithu zionetsero zimene azipanga zogwirizana ndi ntchito imeneyi ya malo komanso kumanga nyumba mdziko muno motitu pano president wa dziko lino wafika pamalo oyamba pamene pandi pamalo pamene amufotokozere za ntchito yonse ikhoza kupirira ku zivomezi komanso mafloods ndiwosiyana in terms of size komano kuti zimene zimangidwe molongosoka malamulo akunena kuti panopa dziko lonse likhale planning area ndi kuti mudzi uliwonse tikuyenera kupanga plan kuti kodi azilima kuti nkhalango asunga kuti manyumba akhala kuti ndi talemba ma land clerk alangiza za malo amene azathandiza afumu kupanga plani ya village kuti midzi nayonso idzaoneka ngati town pomafika 2063 cholinga cha boma nkuti manyumba amenewa asagumule imene ndi yaudzu pakali pano koma akafuna manga ya permanent akhoza kusankhawo plani imodzi ya maplani 18 amene apangidwa design so bwana mwachidule mwachitsanzo ndekuti iyi ndi design ya nyumba imene ndi veranda khonde pa sitting room chipinda kitchen khonde linaso kuseri komanso chipinda china iyiso chimodzimodzi pali nyumba zosiyana 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom mwachitsanzo ngati ndanena kale ndekuti ikhoza kupirira ku ngozi zimene tikukumana nazo za dzidzidzi kuchokera apa bwana mukhoza kuonanso kuti pamene ma designs iwo pali ina yongokhala mwina chipinda chimodzi pali ma designs azipinda ziwiri pali ma designs oti nyumbayo ikakhala zipinda ziwiri pakhalenso ka kitchen kapena toilet komanso tapanga design kuti akhoza mkolingana ndi kuthekera kwake munthu what we call a growing house akhoza kuyamba kaye ndi chipinda imodzi ndi sitting room akapeza ndalama awonjezere akapeza ndalama awonjezere mpaka izakhale nyumba yayikulu kolingana ndi kuthekera kwache like mene zikuonekera apa nde bwana mwachidule ndingokonetsani mmene mudzi wa plan ukhoza onekera tikayamba so anthu tiziwapatsa maplani ngati conducive environment kuwapatsa kumamidziko ma land clerk athu aziwathandiza kupanga set out kuti nyumbazo zimangidwe mwa plani kuti pena paliponse pamene pali nyumba ya udzu amene wapezako ndalama ndipo afuna amange nyumba ya permanent agwiritse ntchito ma plan amene boma lapanga kuti ma standards dziko lonse akhale ofanana
So maplaniwo pali ya 1 bedroom, ya 2 bedroom, ya 3 bedroom mpaka 5 bedroom. Kuti amene afuna yayikulu kwambiri asankha yayikulu, amene afuna yaying'ono asankha yaying'ono, akafuna kuyikuza yaying'onoyo adzawonjezera as a growing house. Plani imeneyi boma kugwira ntchito ndi mapartners, Your Excellency, tapanga kuti tipereka kwa ulere. Lero mukangowapanga launch bwana, maplani amene ndi tatumiza ma WhatsApp, ma Facebook, komanso kwa DC azikapezeka, chifukwa ncholinga cha boma kuti wina aliyense amene afuna kumanga nyumba ya permanent apeze maplani wa kwa ulere ngosagulitsa bwana. Chabwino, Your Excellency. So, Your Excellency, maklalika amenewa ayambaka ale ntchito yawo mwachitsanzo akapanga plani mudzi ngati chonchi, ndiye kuti minda ikhale minda, malo amanda asungidwe, woodlot isungidwe, ndiye kuti awa ndi manyumba mulaini akhoza ku user design, awa ndi manyumba akhoza user design, awa ndi manyumba akhoza user design, amene afuna akuluakulu kunonso, ndiye kuti pomafika 2063 titachita izi ngakhale midzi yathu izaoneka ngati kutauni, anthu sazidzathawako chifukwa kudzakhalanso kosangalatsa. Bwana, ndikafika pamenepa tili ndi mapartners ambiri amene tikugwira nawo ntchito, ndiye abweretsa ma prototype houses amene amanga uku, ndiye tiyambira ndi a Habitat for Humanity amene ali apa kuti atifotokozere nyumba zimene amanga kale ndi kumenenso akulowera. Zikomo kwambiri bwana. Good morning, Your Excellency. My name is Victor Muhango. I'm the National Director for Habitat for Humanity. I would like to introduce you to our board member, Mr. Banda. Mr. Anthony is from Kenya. He's a National Director there. And Grace is also from Kenya. Yeah. Habitat for Humanity's mission is to ensure that everyone in Malawi has a decent place to live. So we would like to welcome you to inspect what we do as an organization. If it pleases you, Your Excellency, I will ask my colleague, Spiwe, to take over. But just to mention that over the past 10 years, we have built over 1,700 homes across Malawi. And we work with various partners, including donors from outside Malawi and corporates in Malawi. What we do is when we're building, we target vulnerable households, and we ask them to contribute what we call sweat capital. So when we're building, they bring sand, water, and also provide labor, but we cover the cost of the housing itself. So here we are going to present the model house and some of the services that we are providing. You are welcome, Your Excellency. Thank you so much. You're welcome, Your Excellency. Okay, so kuno kubunge la Habitat for Humanity Malawi, munga mina fotokozera kale, tima manga manyumba, kuwa mangira anthu ovutika mwaulere, komanso tima pangaso promote hygiene, pomanga ma latrine, monga mene mwaionera, iso latrine makhala mbalina, chimbudzi mbalina, bafa. Komanso sitinalekeye pamene tima pangaso drill ma affidave hand pumps, komabe tima pangaso promote income generating activities popo aphunzitsa anthu kupanga ma briquettes amene ali alternative energy source, komanso timathandiza anthu ku tawatrena mu kudzala mitengo komanso kudzala mabambu as an alternative energy source as well as construction material. I'll hand over to my colleague Francis. So Your Excellency, would like to kuoneseni nyumba imene tamanga
Mwaiona nyumba imene yamangidwa mu 1 week and timagwiritsa ntchito ma stabilized cement blocks amene ali apawa amene amagwiritsa ntchito doti ndi ka cement pang'ono. Kenako timamanga nyumba imeneyi osagwiritsa so mortar or cement. And this house, as beautiful as you see it, it has costed us around 10 million Malawi kwacha, which means a lot of people, if we come together, government comes in, other donors comes in, we can build many houses for people in Malawi. Yeah, ndetu kuoneseni nyumba amene ikuonekera. Ndi zipinda zitatu. Yes, ku bedroom. Yeah. Yeah. So the materials we are using is climate friendly, and we ensure that the buildings that we are putting up, we do it for free for the vulnerable communities that we are serving, and we are hoping that in future we are going to make more homes to ensure that everyone has a decent place to call home. So we thank you very much for supporting Habitat for Humanity. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency. There's another room that you can also see. Okay, good. Panganisa. Mayari. He needs to be inside the director. Let's go. Who's doing the presentation? President, tikupemphani kuti tikatuluka muno tikupaseni mphaso panjava kuti muzikakumbukira mukamayiona mphaso kuti anthu azikhala nyumba zake zimenezi. Yeah. Pano president wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino atuluka nyumba imene yamangidwa ndi Habitat for Humanity. Nyumba imene itu ndi achionetsero imene amafuna amuonetse president wa dziko lino kuti iwo a Habitat for Humanity amamanga nyumba kwa Amalawi ndithu voteketsitsa ndithu mwaulere, ndipo nyumba imeneyi amafotokoza onena kuti amangira zipangizo zimene sizili zononga kuchilengedwe, phatikiza ndithu doti komanso cement. Ndipo president watuluka ndithu nyumba imeneyi. Welcome, Your Excellency. Moti pano tsopano. Mwafika hapa ndi bastandi ya Catholic Relief Services ndi shelter technical advisor Sotere. Your Excellency. MBC. Muto limeneli lugunda kwambiri nkhani ya manyumba akuwonongeka kwambiri. Monga bungwe la Catholic Relief Services ndi ma partners ndi donor community imene tinayo pa ubale tikuyang'ana kwambiri nkhani za gapu imene ilipo. Pali gapu ya uthenga umene kumudziko sukufikira kamangidwe kabwino, komanso pali gapu ya zipangizo zogwiritsa ntchito zimene zopirira kungozi. Tamanga chidutswachi ndi cha nyumba tikuyionapo poyo, Your Excellency, kusonyezera kukwera kwa foundation kuti madzi akafike poti alowa nyumba imene, Your Excellency, ndiye kuti maneba onse athawa kale, ndiye kuti nyumba imene njopirira kungozi. Mukayang'aniranso mupeza kuti ili ndi ka embankment kusonyeza kuti madzi azipita kutali. Tiliso ndi kondeli ndi la 1 meter kusonyeza kuti madzi ngati akuthamanga adzithamanga kunjaku sakakwanitsa kufika ku
foundation yathu ndiyo foundation yathu timadziwa ndiye maziko ikhale yolimba kwambiri. Your Excellency, mutakuonanso mopitiriza dengali ndilangome komanso ndopitirira. Ndikakukumbutsirani chikalekale nkhuku zinkatha kuyikira ngakhale muli mu nthawi imeneyo. Nyumbazi zapirira ku nthawi mibado yapitayo ndi chitsanzo itha kutsimikizira kuti nyumbazi nzolimba. Nyumba za ngome zimapirira ku mphepo. Your Excellency, pachibale chimene tinacho ndi USAID adathandizira manyumbawa amangidwa 770 kwa mawanja amene adasokonezedwa moyo wawo ndi sanamundo wa ana 2022. Nyumbazi zamangidwa ku Nsanje ndi ku Chikwawa. Mwangopitiriza Your Excellency kutsimikizira nyumbazi nzolimba zidamangidwaponso ku Nsanje kwatiye Ngabu nyumbazi 150 zimene zapirira ku cyclone Ana, cyclone Gombe, cyclone Flede. Tikukamba pano zili chiyimire ku Nsanje. Your Excellency, mukapeza mpata mukathe kukaona mmene ma community asinthira. Awa ndi amisiriwa amachokera mmudzi omwewo umene tikumanga. Sitimangoyang'ana za kuti tithe kuwamangira anthuwa. Amisiri wamuonanso pale amayi amene wamaphunzitsidwa ndi ndondomeko zakamangidwe zamakono zokuti zithe kusamala midzi yawo. Cholinga timadziwa boma palokha ndi mapartners sitingathe kufikira wina aliyense, komanso paokha tiwapatse capacity yokuti azitha kumangira manyumba. Project ita ituluka Your Excellency zipezeka kuti anthuwa akupitirizabe kumangira ena. Your Excellency, mutakuona mchithunzimu ndi mudzi umodzi umene wapindula nawo ndi support imene machokera ku USAID CRS ndi CAD apanga implement background osewa ndi amodzi mwa manyumba mukuiona apa Your Excellency, imodzi wa mudzi umene wasintha mutakuona pamenepo Your Excellency. 20 households in Chikwawa and 50 households in Nsanje respectively. Those who doubted the project have now believed. Zikomo kwambiri Your Excellency, musadapite kuyambira 2015 bungwe la CRS lafikira anthu 2743 ndi manyumbawa a transitional shelter. Komanso timatha kuthandiza mngozo kwa mazizizi ndi nyumba zongoyembekeza nthawi yomweyo mokuti tafikira 7145 kufikira leroli ndi ma temporary shelters. Thank you so much Your Excellency. Your Excellency, komanso Her Excellency takulandilani kumala housing kuja ndali kuma office kumatsopano kuda tikufotokozanza nyumba ifake ndikupatsireni a regional manager kuti ndamene akhoza kufotokozera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka president athu takulandirani kuno ku Malawi Housing Corporation. Olemekezeka president ife ya Malawi Housing Corporation monga nthambi ya boma imene inayikitsidwa ndicho linga chokuti ichite provide decent and affordable housing kwa Malawi ndziko lathu lino. Bwana ntchito imene timayikwaniritsa pomanga nyumba zimene timapangitsa rent and timaonetsetsa kuti nyumba za rent zo olemekezeka bwana president zikhale zolimba ndiponso zofikirika kwa Malawi onse. Chotero bwana state president pambali pa nyumba za rent zimenezi timapereka soma ploti amene timapatsa Malawi ndicho linga choti amange nyumba zakukoma kwa mtima wawo mene
zimene iwo akufunira. Chotero bwana president, ifeyo Malawi Housing Corporation panopa dziko lonse la Malawi tili ndi nyumba zokwana 6,500 zimene timapangitsa renti. Olemekezeka bwana president, nyumba zimenezi timayesetsa kuti tizimange moyenera, timayesetsa kuti tionetsetse kuti zipangizo ngakhale so akatundu amene tikugwiritsa ntchito pomanga nyumba zimenezi tisaononge chilengedwe. Ndipo so bwana state president, monga amene takhalira dziko lathu lino la Malawi takumana ndi ngozi zosayembekezera za dzidzidzi. Tikumapanga kuti nyumba zathuzo tikamamanga zikhale zopirira ku disaster iliyonse imene ingafike. Chotero bwana state president, imene nafotokozera kale kuti stoko yathu ya nyumba ndi 6,500 dziko lonse la Malawi. Komano muzaka ziwiri zimene zapitazi ife Malawi Housing Corporation tamanga nyumba 254. Pa nyumba 254 zimenezi tinaonetsetsa kuti nyumba 40 tinazimangapo kugwiritsa ntchito ndalama zathu. Komano bwana state president, kunoko ifeyo monga Malawi Housing Corporation timakapanga concentrate m'maabani m'masites mwathu mukhoza kugwirizana nani Amalawi nonse kuti muli anthu ambiri amene akubwera kudzakhala musite. Chifukwa cha chimenechi demand ya nyumba ndi yayikulu kwambiri kulingana ndi nyumba zimene ife tili nazo. Ndi chifukwa cha chimenechi bwana state president, pogwirizana ndi masomphenya amene niyo muli nawo kuti Malawi by 2063 adzakhale Malawi amene ali inclusive. Bwana state president, ifeyo ngati Malawi Housing Corporation tili ndi maplani amene tikufuna timange nyumba 250 kuzaka 10 zimene zikubwera kutsogoloku. Endi ndondomeko ndionena kuti chaka china chilichonse tizimanga nyumba 25,000. Ndimafuna nditengepo chamwayi bwana state president kukuthokozani inuyo kupyolera ku parent ministry yathu a Ministry of Finance chifukwa cha zimene mukutichitira kutithandiza supporting us in terms kuti tipeze ma financiers ngakhale so ma partners oti atithandize ifeyo kumanga nyumba zimenezi kuti tifikire zimene Amalawi akufuna kuti wina aliyense akhale ndi nyumba. Bwana state president, nthawi ino ndimafuna ndikuonetsereni nyumba imene ifeyo tamanga. Chifukwa nyumba imene bwana state president ndi nyumba ya 1 bedroom mene tinafotokozera mucha kunena kuti ifeyo ngati a housing, ifeyo ngati a Malawi Housing Corporation tikuyesetsa kuti tikwaniritsenso zofuna za Amalawi amene kupeza kwawo kuli kochepekera. Chifukwa nyumba zathu mene ndinafotokozera mucha ndi nyumba zokuti tili ma 1 bedroom, ma 2, ma 3 tikumangaso nyumba zokwera mwamba. Ndicho linga chokuti pasifika nomalo akusowa kuti timange ma units ambiri pokwera mwamba. So nyumba imene ndikuonetserani bwana state president timayichula class yake kuti F2. Nyumba iyi ndi ya 1 bedroom kuno tili kuno ndi kuchipinda. Ndifeyo monga abani timaonetsetsa kuti nyumba zathu zikhale toilet ndi bafa momwemo moti kumene self container zikomo kwambiri. Pano ndi pa sitting room and awapa ndi pa open kitchen ndithu bwana state president. So nyumba imene iyi ati tagwiritsa ntchito ndalama zokwana 12 million kuti timange nyumba imene. Kukula kwake nyumba iyi bwana state president by 5 meters. In terms of square meters, it's 30 square meters. And nyumba imene mtengo wake tikamapangitsa rendi ndi 32,000 kwacha. Bwana state president wanga ndanena kale kuti ife timafuna kuti Amalawi afikire. Ndi wina aliyense amene ali mtawuni akhoza kukwanitsa kupeza iyi ngakhale so anyamata amene akungotuluka kumene ku university amene mwina sanapeze nyumba akhoza so kukhala nyumba ngati imene iyi. Zikomo kwambiri bwana state president.
Gabwanji, Your Excellency. Yes. My name is Leif van Grinsven. I'm joined by Sai Chalamanda and the Small Farm Cities teams here. Small Farm Cities began 2.5 years ago with the idea of addressing youth unemployment, food security, and affordable housing. At Small Farm Cities, we build hyper-affordable agricultural communities. In every single community, we have 3 core solutions. The first is the hyper-affordable home. This home costs 2.5 million kwacha to build and is completely upgradable. We use interlocking bricks so that as the family grows in income and grows in size, their home can grow with them. Paired with every single home is a mortgage program so that families are not renting homes, they are owning their homes. The second solution is the tomatoes, the onions, and the fish that we actually have here for you today. We believe that every family should have a modern farm. At Small Farm Cities, we produce over 9,000 kgs every week. We sell to BICC, Food Lovers, ShopRite, Chapiku, Waka Waka, Lazulu, all around. We specialize in precision agriculture, which means we work hand in hand with the farmer to maximize their yields. These tomato plants right here, they can grow up to 15 months long and yield 10 kgs per plant. Yes. So, within Small Farm Cities, we also have supporting infrastructure. So, we have solar lights, we have a Vitalite solar system, and a Wi-Fi system. And so here's the home that you see. Yes. We believe this model can be scalable because it reaches Malawians where they're currently at, and it provides them with a pathway for upward mobility. We have sites at Nsaru, in Pingu, and in Jewa. Yes. We believe this is scalable because it can be used both as a greenfield projects, but we can also support existing projects, whether it's an agricultural project, infrastructure project, or affordable housing project, because this model can support the community and expand the impact with it. Your Excellency, tikulandireni pa pavilion ya Malawi Red Cross Society, pamene inuyonso muli patron wa Malawi Red Cross. Kusonyeza kuti tili pa pavilion yanu. Ife ngati Malawi Red Cross Society, timakhala on the ground before a disaster happens, timakhala tikupereka mauthenga oti anthu akonzekere ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komanso kukabwera ma early warning messages amene amachokera ku DCCMCs, tenga mauthenga amene aja tikuwatanthauzira mu ziyankhulo zoti anthu akumudzi akathe kumvetsetsa, ndipo athe kugwiritsa ntchito mauthenga amenewa kuti athe kuzipulumutsa ngozi isanabwere. Komanso ngozi yogwa mwadzidzidzi ikafika, timakhala tikupereka ma response activities, ndipo tikapitirira timathandizira ku ma recovery activities. Ndiye kumbali yomangamanga, ife ngati Malawi Red Cross Society ndife co-lead wa shelter. Timagwira ntchito limodzi ndi housing. Kupatulako kuthandizira ku nkhani za co-leading shelter cluster, timathandiziranso kumanga manyumba. Kotero kuti kuchokera nthawi imene tinali ndi tropical cyclone Idai, tamangako manyumba opitirira 562 maboma osiyanasiyana, ku Phalombe, ku Chiradzulu, komanso ku Nsanje, mmene mukuonera mu zithunzimu. Kupatulanso kuti timamanga manyumba amene wawa, tikapita kumudzi kumadera kumene kulikoti kuli pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi, timapereka ma trainings amene wawa kwambiri timafuna kuti anthu athe kuzindikira kuti kodi ziopsezo zimene zili kudera kumeneko, zimene zingasokoneze nkhani zakamangidwe ndi zotani.
komanso kodi angamange manyumba olimba motani kugwiritsa ntchito zipangizo zimene zikupezeka kumudzi. Ndipo ma training amenewa timawatcha kuti participatory approach for safer shelter awareness. Ndiye kupatula kunkhani zoti timawamangira manyumba timathanso kungopereka zipangizo kuti athe kumanga okha. Ndipo zipangizo zimenezi of course zitayika pa tazipanga display hapa. Monga mukuona pali zipangizo zomangira komanso timatha kupereka ndrama kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pamene tikukamba pano chaka chino taperekako ndrama pafupifupi 3 billion Malawi kwacha kuti zithandizire ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo ntchito za kumanga manyumba. Ndipo tikamanga manyumba timadziwa kuti anthu amenewa zofuna zawo ndi zambiri. Timawapatsanso zinthu ngati ziwiya zophikira ku kitchen, timalimbikitsanso ukhondo pomapatsa zinthu ngati sopo, angakhale zinthu zimene azimayi angafune zimene timazitcha ma hygiene kits timaperekanso. Komanso zinthu ngati zofuna kuwunikira manyumba tikawapatsa timaperekanso. Timafuna tikuthokozeni a president kuti manyumba amene tikukambawa ena mwa iwo takwanitsa kumanga chifukwa chonena kuti munatilumikizanitsa ndi ma goodwill ambassadors amene ali atsogoleri opuma Dr. Bakili Muluzi, Dr. Joyce Banda. Tinagwira nawo ntchito limodzi kuti timange nawo zina mwa nyumba zimene mwaonazi. Zikomo kwambiri. Yes. Good morning, Your Excellency. Yes. Okay. Yes. Good morning again. Yes. Good morning. Yes. So I'm Nancy from the Henan Guoji. Yes. We are the partner with the emergency housing corporation from the 2014. You see, we already built some of the houses in the area 49. Here the 2-bedroom, and here the 3-bedroom, here the 4-bedroom. So we already built around 200 units of the affordable house and 100 units of the shops. So until now, we focus on the phase 3. The phase 3 also the part of the 215 project. Yes, I think with your blessing and the support from Malawi Housing Corporation, we will do better and build the better Malawi. Thank you. Okay, thank you. Ndakulandirani Your Excellency, our Chancellor of Luana. Zina langa ndine Esther Robini, ndine Land Clerk kapena mlangizi wa zamalo kwati yeka mbwili boma la Salima. Zina langa ndine Pempeo Mwinjiro, mlangizi wa zamalo kapena kuti Land Clerk kwati yensamala boma la Baraka. Pakanali pano, Land Clerk tonse pamodzi tilipo okwanira 256 ndipo tikupangidwa trade ku University ya Luana NRC campus komanso tikupangidwa sponsor ndi boma lanu. Pakutha chaka chino tikuyembekezeka kuti Land Clerk tonse tikwanire 319 ndipo tizikagwira ntchito yathu mothandizana ndi mafumu komanso makomiti azamalo potsatira malamulo amalo omwe anakhazikitsidwa chaka cha 2022. Ndi mmene mwaonera maplani komanso manyumba amakonowo ifeyo Land Clerk tizikuonesesa kuti Amalawi akumanga manyumbawo malingana ndi maplani amene tizawapasa komanso tizionesesa kuti manyumba amene akumangawo akumanga pamalo poyenera mopesa ngozi zoza mwazizizi monga anthu akamamanga manyumbawo m'mapiri m'madambo komanso mbalimbali mwa msinje. Zikomo. Pomaliza ndikufuna ndikuthokozeni a president athu potemba ntchito ife achinyamata
komanso potipasa mwayi one kuti tizikagwira ntchito ndi matiye, komanso potipasanso mwayi one kuti tizatumikira Malawi, komanso ndikuthokoza matiye pokhala lede kukagwira ntchito ndife. Zikomo. Welcome to NCASC, Your Excellency. This is National Construction Industry Council of Malawi, a body established for regulation, promotion, and development of the construction industry in Malawi. And we have a vision for a transformed, sustainable, and quality-driven construction industry in Malawi. We want to build infrastructure that will last for ages. And in doing that, we have developed Malawi Infrastructure Development Standards. These are standards kapena mchichewa ndondomeko yosonyeza anthu kuti akafuna kumanga azipanga motani kuti zomanga zake zizikhala zolimba. Komanso timaonesesa kuti tipange build capacity kapena kupanga matraining yoti anthu athe kumanga zinthu zolimba, zinthu zooneka bwino. And we timapanga train anthu osiyana-siyana, komanso timagwirizana ndi azathu osiyana-siyana, mabungwe osiyana-siyana ndi ma ministries osiyana-siyana kuti tigwire ntchito limodzi. Your Excellency, we have also developed infrastructure technical audits. Kuti we should be able to assess how projects are implemented so that we can learn lessons, so that we improve the way we implement projects in Malawi. Thank you so much, Your Excellency. Amene sakusatira ndondomeko zimene zizi timapanga discipline, timatenga in a disciplinary process. Akapezeka kuti ndi olakwa timachosa mukaundula wa anthu ogwira ntchito zomangamanga. Nthawi zina ena amene alakwira malamulo a Malawi amamangidwa, pali ena kuteroko nkhani zawo zili makoti osiyana-siyana. Komanso ma projects amene sakusatira ndondomeko zimene zizi timatha kuwapanga suspend kuti mpakana zoyenerezekazo zichitike. Takhala tikugwira ntchito ndi mabungwe osiyana-siyana amene tagwirizana kuti tikamagwira ntchito imeneyi tisate ndondomeko imeneyi. Mwachitsanzo tikugwira ntchito panopo ndi azathu a Ministry of Education. Tapanga mgwirizano kuti ntchito imeneyi iyende msanga. Ndiye ifenso ngati INCIC tikutengapo gawo yophunzitsa anthu osiyana-siyana madera osiyana-siyana a Malawi kuti athe kugwira ntchito zawo mwadongosolo, komanso ntchitozo zikhale zooneka bwino komanso zolimba. Ngati construction industry ndi gawo limene limapanganso ntchito zochuluka kwambiri kapena kulemba ntchito anthu ochuluka kwambiri. Mwachitsanzo chaka chatha chokhachi papangidwa ntchito zoposa 245,000 mabungwe osiyana-siyana, makampani osiyana-siyana ogwira ntchito zomangamanga. Zonsezo zikuchitika mosatira malamulo. Monga mukuona tili ndi malamulo osiyana-siyana pa tebulu apa, ma standards amene anthu ayenera kusatira, komanso pa chizungu timati codes of ethics, chimene chimalongosola kuti munthu akapasidwa ntchitoyo ayigwire motani, akuyenera kusatira zitizo, chifukwa tikufuna kumanga Malawi wolimba, Malawi wooneka bwino, Malawi wotukuka.
Zikomo kwambiri. ndithu za nyumba zimenezi, kumanga nyumba komanso kupereka malo okhala kwa Malawi. Ena akuti akumanga nyumba zimwaulere ngati a Habitat for Humanity, kwamangira a Malawi amene ali osowa kuti akhale nyumba zabwino, komanso enawo akhala akumanga nyumba mwina za mtengo otsikirako kuti a Malawi akwanitse kukhala. Nde tsopano president akhale akulowa mu auditorium mene muchitike mwambo onse okhazikitsa ntchito zimenezi zomanga nyumba zimenezi zabwino komanso za mtengo wabwino. ndipo to president akamafika ndithu mu auditorium timva fanfare yoyimbidwa ndi Malawi Police Brass Band, komanso tidzamva nyimbo ya mtundu wathu. Mwambo onse uzamba ndi pemphero, ndipo amene adzapemphere ndi Bishop Kapanda amene ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa mpingo uja wa Living Waters Church. Komanso tidzamva malonje kuchokera kwa amene ayendetse mwambo umenewu, mayi Chimwemwe Kujaliwa. Tidzamva ndithu kulankhula kapena kutiuza za mmene ntchito imeneyi iyendere. Amene adzatipatsire zimenezi ndi a David Chilonga amene ndi mulembi mu nduna woona za malo komanso za nyumba. Tizamvatu ndithu mkatikatimo zina za msangulutso. Tizamva ndithu chindime ndi phungwako amene atipatsire ndithu za msangulutso, komanso zolankhula zidzakhale zikupitirira. Ndipo tidzamva kulankhula kwa olemekezeka Deus Gumba MP amene ndi nduna yoona za malo, amene ndi amene adzadzutse president wa dziko lino kuti alankhule kwa anthu amene asonkhana kuno ku Bingu International Convention Center, komanso kukhazikitsa ntchito imene yomanga nyumba zabwino mdziko muno. Nde president ena amapangisa ndithu marenti ngati a Malawi Housing, enanso amamanga nyumbazi zaulere. Pano tsopano president akhale akulowa mu auditorium mene muchitike mwambo onse. Mwambo umene ukuchitika lerowu timafotokoza kummawaku kuti ukutsatira zokambirana zokhudza nyumba mu Africa Housing Forum zomwetu zinachitika mu mzinda wa Nairobi dziko la Kenya mchaka cha 2022, kumene kuti atsogoleri a maiko a mu Africa anakambirana ndithu zolimbikitsa anthu a maiko a mu Africa kukhala ndi mwayi opeza nyumba zabwino komanso pa mtengo wabwino. Nde kuno ku Malawi ntchito imeneyi achite ndi Malawi Housing Corporation komanso mabungwe ena aja amene amamanga nyumba, ndicho linga chonena kuti akufuna kuti mtsogolo muno nyumba zimene zikakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi
zisamaonongeke mwansanga. Tinamva ndithu akuyendera amalo azionetsero muja akufotokoza kunena kuti akumufotokozera president wa dziko lino kuti pali nyumba zina zimene zinamangidwa ndithu ku chigwa cha mtsinje wa Shire kumeneku ndi ku Nsanje ku Chikwawa kumene kuti nyumba zimene zinamangidwa zimene zinatsatira ndondomeko zimenezi ndizonena kuti zitakumana ndi namondwe osiyanasiyana amene achitika mdziko muno, namondwe Fredi ndi anamondwe ena, nyumba zimenezi zikadalipo zikadali chiyimire sizinaonongeke, kutanthauza kuti akatsatira ndondomeko zimenezi zimene akufuna kuti kuyambira pano pita chitsogolo atsatire pomanga nyumba zimenezi, akuti tu dziko muno tipewa zimenezi zimene zimachitika kuti kukakhala ndithu ngozi zimene zogwa mwadzidzidzi, nyumba nkumaonongeka, nyumba nkumakokoloka. Ndiye timakhala kuti dziko ngati dziko tikuononga ndithu ndalama zambiri zimene timakhala kuti nyumba tamanga koyamba mwina mamiliyoni adutsapo, papitenso zaka zakokoloka ndi madzi kapena zagwa chifukwa cha mphepo zosiyanasiyana, pakapita nthawi tipezekanso kuti umangaso nyumba yomwe ija. Ndafuna apewe zinthu ngati zimenezi pomanga nyumba zabwino zolimba zimene tu Amalawi angathe kukhala, kupatulatu nyumba zimenezi zimene mabungwe akhale akupangitsa marenti akuti midzi mosiyanasiyana, matauni athu ang'onoang'ono osiyanasiyana, anthu akuyeneka atsatire ndondomeko zimenezi. Ndinamva kufotokoza kuti anthu azipita pokutha pamwambo umene uchitika lero lo apatsidwa ndithu otsogolera mmakonsolo ngati ma DC mabuku amene akufotokoza ndondomeko zomangira nyumba zimenezi. Ndetu ndondomeko zimenezi zikhala zili ponseponse dziko lino la Malawi, maboma onse dziko muno, cholinga nkuti ngati m'matauni mwathumo, m'midzi mwathumo tili ndi mapulani omanga nyumba titsatire ndondomeko zimenezo. Ndi cholinga choti nyumba zimene tizimanga zikhale zolimba komanso zimenezi zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komanso pamenepa akufotokoza mfundo zonena kuti nyumba zimenezi sakufuna kuti zikhale zoononga chilengedwe, kunena kuti nthawi zambiri tikamamanga nyumba pali zinthu zina zimene timachita zimene zimaononga chilengedwe. Zinthutu ngati monga timati iyayi tiombe njerwa, tiwotche njerwa zimenezi ndekuti mitengo pamenepo, komanso zinthu zosiyanasiyana zimene timagwiritsa ntchito za chilengedwe akuti tu zimenezi sizili mmenemu mu ndondomeko yomanga nyumba zimenezi. Akuti kupanga njerwa zimene azigwiritsa ntchito sizowotcha zija, ya azigwiritsa ntchito za sementi. Ndafotokoza kuti kungophatikiza ndithu sementi pang'ono komanso dothi pang'ono, njerwa zimatheka ndithu. Ndi cholinga chonena kuti chilengedwe chisaonongeke. Komanso tu akukamba za kubweretsa chitukuko m'madera osiyanasiyana kudzera mu ndondomeko imene community development pa Chingereza akufuna onena kuti m'madera athu osiyanasiyana mukhale nyumba zooneka bwino, nyumba zimene zingakhale zolozeka, anthu akamakhala zikhale mwina tisunthe kuchokera kalekale pamene timapezeka kuti mwina nyumba tingozimanga mwachisawawa, mwina nyumba zosaoneka bwino, koma kuti ndi ndalama zochepa. Anatifotokozera bungwe lina kuti nyumba imene ayimanga kuno ku BICC imene inali yachionetsero amangatu ndi ndalama zokwana 2.5 miliyoni, kutanthauza kuti si ndalama zambiri zonena kuti ayi munthu pang'ono otha kumasungira 200,000 ugulako zina ukapezanso ina iyayi upanga usunga. Ndi cholinga chonena kuti ukwanitse kumanga nyumba imeneyi, komatu nyumba imeneyi ikhala ndithu yabwino, pansipo ndithu simenti, mwambamo malata bwinobwino, njerwa bwinobwino, mkatimo kupezeka kuti zili bwinobwino. Nyumba zimenezi ngati yowamanena ya 2.5 miliyoni inalitu ya zipinda ziwiri, kutanthauza kuti ndi nyumba yonena kuti banja laling'ono litha kukhala, mwina ophunzira amene angomaliza amene maphunziro awo tsopano afuna kuti ayambe ntchito atha kukhala nyumba ngati imeneyi. Ndipo tu
mabungwe ena ngati Malawi Housing nawo sationetsa nyumba yawo kuti imene ili ngati yaying'ono kwambiri ya zipinda ziwiri imene itu imakhala pa mtengo wa 32,000 kwacha pa mwezi, kutanthauza kuti nyumba zimene zikakhala kuti zamangidwa zambiri anthu ambiriso apeza malo abwino okhala pa mtengo wabwino. Komanso tu ntchito imeneyi ikuyang'ana za pachingereza kuti innovation and sustainability, aonena kuti ntchito imeneyi ikhale yonena kuti yopitirira, ikayamba ipitirire. Tikukamba zonena kuti ntchito imeneyi akufuna kuti kumangidwe nyumba zambiri 250,000, koma mtsogolo muno mwina tidzamvaso kuti mwina chiwerengero chimenechi chaonjezekera, mwina anthu amene akhale nyumba zimenezi akhalenso kuti ena apezapo mwayo opeza nyumba zimenezi. Nde President wa dziko lino ali mu nyumba ija, chipinda chija chofikira alendo olemekezeka kwambiri, kumeneko ndi kumene akumufotokozera za mmene mwambo umenewu ukhalire. Komano timafotokoza kunena kuti ntchito imeneyi ili ndi zinthu zabwino mkati mwake zimene akufuna kuti azikwaniritse. Ndetu pano tili ndi mtolankhani wathu Isaac Jali. Isaac, mwafotokoza nakudula poyamba paja, mwafotokoza chiwerengero cha nyumba zimene Malawi muno zinamangidwa zosalimba, zinamangidwa mwachisawawa. Tatifotokozera kuti kodi vuto limene lindilali kulubanje Malawi muno? Vuto limene nzanga Khadija ndilali kuditi mafotokozadi poyamba paja kuti ripoti lina likunena kuti nyumba zosalimba zikunenedwazi zikukwana nditumina kuma 4.8 kapena 4.9, ndiye kuti ndi nyumba zochuluka kwambiri, nyumba zochuluka kwambiri zongomangidwa mwa temporary. Ndiye dongosolo ndikuti lithandizire kuti ayi tiye timange nyumba zolimba komanso nyumba zimene zingakhale zopirira kumavuto akugwa mwadzidzidzi. Police Brass Band, utanthauza kuti President wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino afika ndithu muno mu auditorium.
mtundu wathu yoyimbidwa ndi Malawi Police Brass Band. Pano tsopano bwanji ndosiyeni m'manja mwa amene ayendetse mwambo umenewu mayi chimwemwe kujaliwa. Olemekezeka President, pandakali pano, let me call for an opening prayer that is coming from Bishop Kapanda, who is the Deputy General Secretary for Living Waters Church International. Thank you so much, Your Excellency. Our protocol observed, shall we pray? Our Heavenly Father, we come before the throne of grace with thanksgiving in our hearts. We want to thank you for forgiving us a visionary leader, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, according to your word from Romans 13, verse 1 to 3, that says every leadership is instituted by you. So I pray for good health, protection, wisdom, and long life to be upon him. Lord, we thank you for the nation of Malawi, which is peaceful, developing, having committed leaders, and we thank you for the spirit of tolerance among politicians and other stakeholders. We thank you, Lord, for the good plans which you have towards Malawi. We are here this morning to witness the launch of the National Housing Initiative Symposium. I pray that this project will be accomplished and benefit the intended beneficiaries. And I pray that the houses built shall stand ages and ages to come. May you bless everyone involved in the heart of this project. I also pray that you guide us throughout the whole program taking place now. Thank you, Lord, that you are always with us, and you promise to be with us, and you say that you shall never leave us forever and ever. We pray all these in the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you very much for that opening prayer. Coming from Bishop Kapanda, the Deputy General Secretary of Living Waters Church International. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Deus Gumba, MP, Minister of Lands. All the Cabinet and Deputy Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency, Dr. Nancy Songwemi, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Your Majesties, Inkosi Yamakosi Mbera 5, Inkosi Yamakosi Gomani 5, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Kawenga, Tembala Matemba Chikula Maembe, and Paramount Chief Kaduya. All the leaders, representatives, and members of the Tonse Alliance here present. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional leaders of the Tonse Alliance here present.
Your Worship, Councillor Esther Amina Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Centre, and all the members of Parliament here present. Bishop Kapanda, officiating clergy, and all religious leaders here present. All the traditional leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. A big welcome to the National Housing Symposium organized by the Minister of Lands and Habitat in collaboration with the Habitat for Humanity, Malawi, and partners. It is an honor to have you all here today as we get into this important discussion under the theme Sustainable and Affordable Housing Towards Malawi 2063. Today, Your Excellency, we gather not only to discuss the future of housing in Malawi, but also to forge a path towards a more sustainable and equitable future for all Malawians. The theme reflects the country's commitment to ensuring that every citizen has access to decent, affordable housing, while also considering the environmental impact and sustainability of our development. Olimba President kulandireni kumwambo umenewu msonkhano waukulu umenewu wokamba nkhani za kumanga nyumba komanso kupezeka kwa nyumba. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri chifukwa unduna woona zamalo kuphatikizapo iwo amene amagwira nawo ntchito Habitat for Humanity Malawi komanso abale pachitukuko anaona kuti nkwabwino kuti kukhale msonkhano waukulu ngati umenewu pansi pamutu onena kuti pofika 2063 mudzi uliwonse ukhale ndi nyumba zapulani. Lero ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa sitikungokamba nkhani zokhudzana ndi kumanga nyumba kapena kapezedwe ka nyumba, koma tikhalanso tikumva kufunika kwenikweni kokhala ndi nyumba zolimba komanso nyumba zofikirika, nyumba zomwe zingakhalenso zopirira kuzowawa zomwe zitha kubwera kamba kakusintha kwa nyengo. Cholinga cha msonkhano umenewu kwambiri ndikufuna kuwunika ndondomeko zomwe zilipo za dziko pa nkhani yokhudzana ndi nyumba. Chinanso chomwe msonkhano umenewu ukhale ukambirana ndi kuunguza njira zomwe zingapezeke, zomwe zingakwaniritsidwe pa kapezedwe ka nyumba, kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba kakuchulukana m'matawuni. Komanso nkhani ina yomwe ikhale kukambidwa kuno ni nkhani yakulimbikitsa kupeza njira zomwe zingathandizire anthu kumadera kumene iwo amachokera kuti akhale ndi nyumba zabwino, nyumba zolimba komanso nyumba zopirira ku nkhani yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Ndelero wolemekezeka President sitsikuwamba chifukwa cha ichi pa program opa ndikufuna ndiyitane the very first presentation that we have this morning. Your Excellency is coming from Malawi. It's coming from Mr. Davy B. Chilonga. Mr. Davy Chilonga is the Secretary for Lands, and this presentation is on Malawi house designs. A big hand, ladies and gentlemen, as he makes his way forward. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera,
First Lady of the Republic of Malawi. In the interest of time, all protocols observed. Your Excellency, the presentation which I'll make briefly is to do with the housing in Malawi. The Minister of Lands, on your instruction, decided to come up with these designs with a purpose of helping Malawians who can have some money to come up with the housing which is permanent in nature. The Minister, through the Department of Housing, in collaboration with the shelter cluster and its stakeholders in the civil service and academia, prepared the safer housing designs and guidelines for use in Malawi. The Minister has also developed safer housing guidelines. The aim is to interpret the actual trend of present construction techniques and the recurring deficiencies. The safer house construction guidelines are built upon current construction practices, considering local skills and materials. These guidelines are also addressing the future development of the built environment, focusing on hazard risk reduction following a participatory planning process. Your Excellency, on the other hand, the Minister, through the Fiscal Planning Department, has prepared over 60 village land use plans for Nsanje, Zomba, Chakwera districts in collaboration with the respective district councils, and the scope is to cover the whole country. These village land use plans were supported by various projects, but as we plan to roll out the land reform implementation, the land clerks have already been hired. We intend to do this across the country. And this activity which you'll be launching today, Your Excellency, is an activity in the transition towards the rollout. So, as I've just said, the sample of the village land use plan is, as you can see, the idea is that every village should have a planned map amene adzionetsa mmene mudziko ene okhalira kutsogoloku pamene tikupita mu 2063. Kodi manda akhale pati, misewu ikhale pati, manyumba akhale kuti, nanga kolima kukhale kuti. Zimenezi zimene olemekezeka President Malandi Clerk athu akhale akuchita chifukwa mwalemba kale ntchito kuti pomafika 2063 zomanga zonse zikhale za plani kumudziko. Ndeta panga ma rural house designs mwina muchithunzimo sakuoneka bwinobwino, komano mukhoza kuona kuti manyumba athu ambiri amene makolo athu akumamanga kumudziko amakhala osalimba, makamaka chifukwa kuti alibe ukadaulo wa amene angamangire nyumba zolimba. Nde munatilamula kuti tipange design maplani a 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom mpaka 5. Maplani amene akhoza kupirira ngozi zogwa mwadzidzidzi ngati zivomezi komanso mphepo zosiyana-siyana. Maplani amenewa apangidwa ndipo cholinga nchakuti Malawi wina aliyense amene akufuna kumanga nyumba ya permanent kutsogoloku aziwapeza maplani amenewa kwa ulere kudzera kwa mlangizi wa zamalo, kwa gogochalo komanso ku council. Mwachitsanzo, plani imene mukuona bwana
ndi ya zipinda zingapo, ili ndi khonde chipinda ndi chipinda china, koma pali maplani osiyana-siyana amene akozedwa monga amene mungaonere kumusiku, kuti ena ndi 1 bedroom, ena 2 bedroom, ena 3 bedroom mpaka 5. Maplani amenewa tikhoza kugwiritsa ntchito njerwa zopangidwa kuchokera ku simenti, komanso ma SSBs doti lophatikizapo pang'ono ndi simenti, komanso njerwa zopangidwa mosamalitsa poonanso kuti titeteze chilengedwe chathu. Olemekezeka a president athu, maplani amenewa kuti akamangidwe mu dongosolo labwino kumudziko, anzathu amene ndi malandi clerk amene mwalemba panopa akuphunzitsidwa ntchito, akapereka upangiri kuti maplani onsewa amangidwe mwa dongosolo. Pali maplani ena amene ali ndi kitchen, pali maplani ena amene ali ndi stores, pali maplani ena amene akuonetsanso pamene toilet ikuyenera kukhala. Mwachidule ndiwapempha anzanga amene akukankha kuti angokankha slide iliyonse kuti tingowaona. Pitilizani. Pitilizani. Awa ni maplani okhudza amene matoilet olimba tingamangire osiyana-siyana, ena okhala a straight, ena opya pang'ono kukamwaku, makamaka chifukwa cha dera ndi mtundu wa nthaka umene tili nawo. Pitilizani. Pitilizani. Pamenepo olemekezeka president tikungoonetsa amene timagwira nawo ntchito kuti tifike pano zatengera miyezi yopitilira 8, ndipo azathu a Red Cross, a Catholic Relief Services, International Organization of Migration, Malawi Housing Corporation, NCIC ndi ena takhala tuchitira izi limodzi kuti maplani amene watsopano mukavomera bwana kuti mwalonche, ndiye kuti Amalawi aziwapeza kwa ulere kuti uyambira lero ofuna umanga nyumba ya permanent asankhepo pokozekera Malawi 2063 kuti midzi pamodzi ndi matauni zonse zidzakhale za plani. Zikomo kwambiri bwana. Mmanja mwawo zimene amationetsa ndikuti tikhale ndi chithunzithunzi cha zomwe tikukambirana lero. Ndikhulupirira kuti tsopano mumakhala ndi chithunzithunzi kuti tikukamba nkhani za nyumba zolimba, nyumba zofikirika, nyumba zopirira, ku nkhani ya kusintha kwa nyengo, zonse zimaonetsedwa pamene paja. Nkhani yake ndi imene itabwerera kuno. Lero tikamapita tikhale kuti tamvetsetsa ndithu kuti kupita chitsogolo pofika mu 2063 ndakuti mudzi una uliwonse ukhale ndi nyumba za pulani. Zikomo kwambiri. Amatipatsira presentation imeneyo ndi Bambo Chironga amene ali mlembi ku nduna ona zamalo. Olemekezeka president, tsopano pali chochitika apa chimene ationetsere ndi ophunzira ku sukulu ya Mbuka CCAP Primary School. Ophunzira amenewo pamene mulipo tadzibwerani kuno kutsogolo mwansangansanga mosunga nthawi. Nawonso chionetsero chimene afuna kutionetsera ndi kutsindika ntchito imene lero ikuchitika yokhudzana ndi nyumba zimenezi kuti dziko la Malawi lifunikira ndithu nyumba zimenezi zolimba komanso zofikirika. Mmanja mwawo pamene akubwera kuno kutsogolo ndikonzekeretse chimdime ndi phungwako kumene muliko
zikomo kwambiri. Pofika 2063 Malawi, mudzi uliwonse udzakhale ndi nyumba ya mapulani. Ndizotheka ngati sitigulitsa malo. Mafumu, makolo, achinyamata ndi adindo onse ndi udindo wathu oteteza malo potsatira ndondomeko ndi malamulo omwe anakhazikitsidwa ndi boma okhudzana ndi umwini wa zamalo. Sizokhaziwayi imvanizi unduna wa zamalo wakhazikitsa ndi kusindikiza mapulani azakamangidwe ka nyumba mu dziko lino. Malawi 2063 ndi yathu achinyamatafe. Chonde mafumu, makolo ndi adindo onse musadonongere tsogolo lathu pogulitsa malo. Tiyeni tonse mogwirizana tilemekeze malamulo okhudza malo komanso kamangidwe ka nyumba za mapulani. An inclusive wealth and safety land nation. Ndizotheka. Koma ino ati ntombeni mmanja kungoyifotokoza nkhaniyo komatu mtimvemvemve ndithu koma ndikhulupirira kuti bwoimvetsetsa kwambiri chifukwa amafotokoza ndiwo watsopano chifukwa ndi afotokoza bwino eti tinene chilungamo zikomo kwambiri. That was informative presentation by Mbuka CCAP Primary School. Thank you so much, little ones. Continuing with the program, Your Excellency, let me now invite Chindime and Pongwako. Where are you? Chindime and Pongwako for a comedy. Chindime and Pongwako akutipatsanso comedy yawo kutsendera nkhani yonse ilero zikomo kwambiri. Mwafika kuno lero? Ine rutere uyambo dzona lilongo. Chifukwa nakuona pa pavilions pa. Achindima imapawo kawo bwanji. Zedi, ine nali ngati one of the victims. Amene tidakhudzidwa chifukwa chomanga nyumba malola kwika komanso nthawi yolakwika. Ndi anati ino achindime paja mudaonekadwa ndi mavuto amenewa. Nyumba yanu yokumana ndi mavuto angozogwa madzidzi. Tiyeni mukafotokozera anthu mudakumana zotani. Wewe kalemboni. Ine ndaona kuti Mulungu akalemba palibe amene angatsutsa. Bwanji. Ine sinikalota zota president nikagwira nawo chanzayi. Mwakira napata lero kaka. Nena machotsa inovisa ntumba mkono ntumba. Umangona 50,000 yugwedera. Mwati inafotokoza mose mene zidakhalira. Zidakhala bwanji. Phungu wako inu madzi amaphweka tikamamwa koma madzi nchirombo. Zidachitika kwathuku malamenda amanga ine nyumba. Pankaoneka Olimba koma osadziwa kuti malo ameneyo pamadutsa madzi. Tsiku ili nali masana. Ndangobva mwana wakuwa. Akuti atati kubwera madzi. Ine nakasindagona masana. Ndenda tuonise chedwe nangonyamuka kutuluka panja. Kumene mathamangirako ukapeza kula anthu amudzi osaunjikana pamenepo pamene pamoneka Olimba. Ine iyi kuli anthu ubwereraso. Tsono muti mmagona emapita koma kuti mutavala. Uvala so bwanji munthu madzala ubwera. Ndatuka buno. Ngati Adamu asada chimwe. Phungu wako. Ndimene nanitenga kuti tiyeni mukalankhule ngati victim. Ndimene ndimadzala nkhula hani yake imene. Phungu wako madzi nchirombo. Achindime. Chifukwa chaka undunoza malo. Chabwino. Amanena kuti kafuna kumanga nyumba. Kuti mangeni malo ovomerezeka ndi boma. Malo abwino. Ndipo Phungu wako ndonera pamenepo. Ndipo ine mochita bwino mobwera kuno. Chabwino. Chifukwa lero mtsogolero dziko lino. Dr. Lazarus Chakwera. Nzeli first citizen. Ndakunyumba. Lero
adzakazikitsa mkumano watu onse amene makhudzidwa ndi nkhani zomanga nyumba kuti tikambirane kuti kwati nyumba yabwino, nyumba yoteteza moyo munthu, nyumba yatsogolo yene kuti dzioneka bwanji. Ndoti mbuyomu alesanga ngochita zake zachinjate ndipo afuna kuti zimenezo zithe. Ndenosa amene mmakhudzika ni nkhani yomanga manyumba yonjata nyumba namene mukhale mukambirana zimenezo. Tikambirana lero mpaka mawa cholinga chofuna kukonza tsogolo la mawa. Zedi phungwako ndipo naye phungwako mmene umaonera president Chakwera alufuna zinthu zolimba zokhalitsa chifukwa tione misewu imene ili unjatidwa, tione nyumba zimene alunena kuti zinjatidwezi kapena zili unjatidwa zolimba kwambiri, ndipo mpaka chiweruzo chikamadzabwera azidzapezeka zimenezi. Yesu atadzafikire ku Malawi unadzenda nawo misewu imeneyi. Ayi ndime chikhali chizolowezi chizike mu mtima wa Malawi na aliyense kuti malo okhalamo, malo abwino, malo osamalika, okoma kukhalamo akhale kuti wina aliyense adzimanga nyumba za mtundu umenewu. Tikati nyumba ndi chinthu chimene munthu umakonzekera mapulani amawa, usiku ukagona umalota kuti mawa niyambira pati, koma ngati munthu ukhala nyumba yosalongosoka dziko nkutukuka sizingaende. Nyumba ngoti nabola ni phazi la bisala siluoneka. Ayi tilipo anthu ena tukira ntchito zosiyana-siyana koma tukhala nyumba yosalongosoka. Ndipo ntchito ngati tukhala nyumba zosalongosoka ndiye kuti ntchito silongosoka. Zedidi ndati apanga maplani oti mmene tizitsatira kamangidwe kake. Chabwinenu boma linavomereza maplani 18. Chabwino ndipo maplani amenewu ndikuti adzimodzimanga nyumba kuchokera chipinda chimodzi mpaka zipinda 5. Izozo ndipo maplani amene apezeka pena paliponse zokomera anthu antawuni zimenezi za maplani manyumba 5 zipinda 5. Ife akumudzi ndi chimodzi basi. Chifukwa chitonena kuti nyumbazo zikhale nyumba zofikirika. Ndiye munena kuti nyumba zimenezi zikhale zachipinda chimodzi ziwiri mpaka 5. Ndoti zizikomera aliyense mmene mufotokozeramo. Bachala akambira nyumba yachipinda chimodzi ndoti wenawo akamakhala kuti aluchulukana zipindaso matani umachulukana. Chifukwa tutaonako anthu apungaona kasi munthu ukakhala kuti ukhala makolo ako umakhala achimwene kenako amadza kukweza ukhala no kenako ankolo kenako kakwatira bambo aju ena nangochoka pa uchimwene kufika pa ankolo pomwepo ali pomwepo sakusunthayi afika basi basi ungoti sinyo anko ayi ndime chabwino muone ngakhale madera amene kuna kwangozi zachidzidzi chabwinenu pali mabungwe ena amene amanga manyumba kumeneko inu aredi kulusa manga nyumba zambiri chabwino Catholic Relief Services yamangaso manyumba ambiri uthandizana ndi boma kuti nyumba zimenezi zolimba zokhalitsa zokoma kukhalamo zipezeke pena palipo komanso sipokhapo iya inu mukudziwa kuti boma lamangaso nyumba za anzathu ajaulumali makamaka ajaubiri ndiye kuchofunika nkuti nyumba zimene zamangidwa zija ndi zolimba zokhalitsa chimene chikufunika ife ndi kusamala nyumbazo koma mapulani amenewo azipezeka bwanji phungwa kuti zapeza bwanji ngati fandu akumudzi ngati ndiovuta chabwino au ndinoza malo alemba kale malandi cracks amene adzikhala pafumu ya ndodo ina iliyonse amene ndamadzithandizira kuti kodi kafuna osamala malo titisamala bwanji okoti malandi cracks ake ndi awo afa zipa zofirawo achinyamata atonene molanga togwira ntchito ku migodi kaya ndi amenewa tikafuna kumva chile chilichonse kudza malo amenewo amene akapezeka kumudzi komweko nkhani ya mapulani amenewo adzikhala pafumu ya ndodo ina iliyonse mumvera ati ndinu malandi cracks osati ma-BA testers ayi umatupita kumudzi ndi ukafuna mulangizi wa malo tiyeni ungofika pakhomo pake mufuna mulangizi tapitani kuchikhute nda BA tester kapena malandi crack tikapita kumene kukagwira ntchito tikagwire ni ntchito limene boma yalatituma inu ni maso a boma chifukwa ngati mwafika pano pali mtsogoleri wa dziko ndiye kuti akutumani ndi mtsogoleri wa dziko ngakhale mavalidwe tizikavala kuti ndili kuno ineyo kodi anthu amavala bwanji kuvala mwachitsanzo osati mwana mtsikana ndiwe landi crack koma kavalidwe wavala ka miniskono ukatuti amati miniskono kodi maria minisketi umavala ndi mmene anthu mukuatumikirira kumene phungwa kuti yamikire kwambiri boma chifukwa nene zona utsogoleri wa Chakwera waonetsetsa kuti amalawi aliyense afikiridwe ndi zitukuko zosiyanasiyana nzoona ndipo tamva kuti nyumba zimenezi kuli zina nyumba zina ziziyenda mungongole anthu azilinga ngongole manga nyumba kapena kwamangira nyumba inu mutakuona kuti
Bwana president pena palipo samela paone kuti pokuvuta akumathandizapo kani yanifi chabwino anthu akutenga ngongole namfadi choncho zaulimi anthu akutenga ngongole china chilichonse chimene chikufunika pa moyo wa munthu chikuoneka kuti chikulimba apresident ndi boma akulowererapo aluthandizo ofewetsa moyo kuti aliyense apezeko kanthu chikula pakhoma anthu alulandira koma noti chachikulu nchakuti zimene tikambaza ngongolezo amalawi tisiyanitse pakati pa chaulere ndi ngongole kwa amene tipeze mwayi omangiridwa nyumba mu ngongole tiye tidzoterenga ngongole tibwenze kaya kunifiko kuli ngongole zijaza kuti isachani zopanda interest tiye tibwenze munena yavukani kodi amati vukani mu mphawi imeneji ati anthu azipeze ngongole opanda chikole no interest ngongole yabwino inu kodi wokomayo akhale motani ati ngongole tikatenga amama bwanji mwagwira besi ndagwira besi monaja dazira mbonyezimira eri ngongole tikatenga tizibweza hasa twatengeko amene ndichindime ndiphungwa kuti aombere m'manja kutisangalatsa lero tikukamba nkhani za nyumba kumanga nyumba komanso sangoti nyumba wamba iyayi koma tuzolimba komanso zofikirika. Your Excellency, next on the program is a documentary on affordable housing. A big hand, ladies and gentlemen, with the documentary. Mwachidule amalawi nonse ife ogwira ntchito ku nduna wanu wa zamalo tikuona kuti Malawi 2063 ndi otheka aliyense akatengapo gawo osaonererayi. Apa boma lachita zina zimene limayenera kuchita kupereka danga labwino lijamati conducive environment. Kwatsala ndi kwa Malawi aliyense kumudziko ndi onse akufuna kwabwino kutengapo gawo. Tiyeni wina aliyense amene akufuna kumanga nyumba ya permanent kumudzi tigwiritse ntchito mapulani amanyumba amenewa kuti midzi yathu izaoneke ya pulani kutsogolo. Mapulani amanyumba amenewa ngaulere wina asakunamizeni kuti akugulitsidwa. Boma lagwira ntchito kwa chaka kupanga zimenezi ndi mapartners kuti mapulani amenewa aperekedwe kwa ulere. Boma layamba kale kudzera ku makonsolo kupanga mapulani a midzi ina yambiri zijamati village land use plan. Chifukwa malamulo akuti kuyambira chaka cha 2022 dziko lonse likhale likumangidwa zomangamanga mwa plan pofuna kufikira masomphenya a Malawi 2063. Mudzi uliwonse kutsogoloku ukhale ndi plani ngati mtawuni, misewu iyende bwanji, mashopu akhale pati, chigawo chikhale pati, manyumba akhale pati. Ndiye mpofunika kukhaso ndi mapulani amanyumba a midzi kuti midzi nayonso kutsogoloko izioneka ngati tawuni. Manyumba okhala bwinobwino mulaini apa laini apo zoterozo. Chimenecho ndicho linga cha boma. Chonde dziwani kuti sizololedwa kumanga pena paliponse tsopano popanda chilolezo motsutsana ndi mapulani a konsolo yanu. Ku districtiko angadzakugumulireni chifukwa izi zayambika kale kuti tikafikire masomphenya a Malawi 2063 kuti Malawi yense tsopano zomangamanga ndi zochitika pa nthaka zizichitika mwa pulani. Osangochoka mudzi nkukamanga pamunda ngakhale munda utakhala wako.
midzi ikhale midzi, kolima kukhale kolima, kuti titeteze malo athu olimawo kuti tizikolola zochuluka ngati kale. Zimenezo zimene boma likufuna kuti tikhale kumene tikupitamo. Tikafika ndithu ndi zotheka, chifukwa boma ndi mabungwe ambiri agwirana kale manja kuti titero. Ena mwa mabungwe amene ndikunenawo akuonetsani zimene akuchita pamodzi ndi boma motere. Ife abungwe la Habitat for Humanity Malawi amene takhatugwira ntchito mu dziko lino kuyamba chaka cha 1986 takhatumanga manyumba kwa anthu mabanja osowa maboma osiyanasiyana m'Malawi munomo. Pambali pomanga manyumba kwa mabanja osowa timaphunzisanso amisiri amene amanga manyumba upangiri wamomanga mangiri nyumba zolimba zomwe sizingagwe zikakhala kuti zakhuzika ndi ngozi zokugwa mazizizi. Komanso timalimbikitsa anthu kumanga nyumba zogwiritsa ntchito monga ngati njerwa zopangira sementi kuti anthu asamaotche njerwa zawo, chifukwa kamaotcha njerwa ndi nkhuni amakhalanso akudula mitengo imene imakhala kuti ikutetezera nthaka komanso ikutetezera manyumba m'njira zosiyanasiyana. Ife ngati Malawi Housing Corporation amene udindo wathu ndi omanga nyumba m'dziko lino la Malawi, takhala tikuona kuti kodi nyumba zimene tikupereka zimene Amalawi akufuna zikukwaniritsidwa motani, ndipo nyumba zimene tinazo ndi pafupi 6,500 Malawi muno, koma Amalawi amene akufuna nyumba za rent komanso zokula ndi ambirimbiri opitirira 100,000. Kotero kuti tali kuperewera kwakukulu kumene kulipo, ndipo pachifukwa ichi takhala tikuyesa njira zosiyanasiyana kuti tithe kumanga nyumba. Patakali pano tifuna titsimikize kwa mtundu wa Malawi kuti tamanga nyumba 254 mzaka zitatu zapitazi, zimene tazimanga m'mizinda ya Zomba, Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu. Popitirira apa, bungwe lathu lapanga ndondomeko yoti timange nyumba 250,000 mzaka 10 zimene zikubwerazi, ndipo imene tikuitchula kuti project 250. Nyumba zimenezi zakhala zosiyanasiyana, nyumba zoti anthu akhoza kumagonamo, komanso zakhala tikumanga nyumba monga zamalonda ngati ma shopping malls, zipatala, masukulu ndi zina zotero. Tifuna tinenenso kuti takhazikitsa ndondomeko imene tikufuna tithe kuteteza chilengedwe, kuonera kuti pa nyumba zimene tikumanga tsopano tikumamanga ndi ma cement blocks m'malo momangira ndi njerwa zimene zimaononga mitengo komanso chilengedwe. Ife monga Catholic Relief Services background yazapo kuti pali mavuto osiyanasiyana monga okhudzana ndi zakamangidwe. Mavuto amene ndi monga amene anthu amangira manyumba awo zikupezeka kuti ali ndi vuto, koma tatengapo gawo pothandizira kuti zimene zikonzedwe. Maizo monga tatenga gawo lowunikira, gawo lomathandiza azimisiri kuti akhale ophunzitsidwa bwino nkhani za mamangidwe awo, komanso ingakhale nkhani za kasakhidwe kuti nyumba imangidwe pati takhala olimbikitsa kuti anthu asamamanga kumalo kumene kumalikha madzi koma zimanga kumtunda. Takhaso tikumanga manyumba komano kutsatira ndondomeko za makomo zimene tingathe kumanga manyumba amosiyanasiyana. Limodzi mwa gawo loyamba limene tachita ndikuyang'ana zipangizo zogwiritsa ntchito monga kalongedwe ka njerwa. Njerwa zowotcha zimaononga chilengedwe, koma tatengano njerwa na SSPs, zine njerwa zimene zimapangidwa ndi dothi komanso zimakhala kuti zimasakanizidwa ndi cement ochepa amene zimapangitsa njerwa zikhale zofikirika. Izi njerwa zolimba komanso zopirira ku ngozi za madzi. Ife Red Cross Society timathandiza aboma nkhani za ngozi zamadzidzidzi. Ndipo timagwira ntchito zosiyanasiyana. Imodzi mwa ntchito zimene timagwira kuthandizana ndi aboma mukamakhala ndi ngozi zamadzidzidzi nkhani zopanga manyumba. Timathandizira kulandira nthawi ya ma-assessments kuti tione kuti kodi ma damages
moyo wangu na mndani ndio nyumba mnamo ndikira tu ndangati nyumba mnamo ndikira kwa mungu tata ndipo anafunga support yake tikadondi mapangano maplani atu response kuti thandizira pamwe wao zilobia isingira nyumba sema siyana kuti ndinobeleka simathandizo amene wamanyumbawo amakhali kwa magawo angapo timangana kuna manyumba ametinga mangire panthawi ngo zanga zitikaje kumene zatempola timapanga zimezo komanso pakapita nthawi yayikavata timamanga manyumba amene patisiri kuti mathe hazard resilient houses amene cholinga ndikufuna kunena kuti ngozizonga matizizi zimenezi zimakhala zikubwera chaka ndi chaka koma tikamanga timange nyumba yolimba yolimba kuti ngoziweti adilabe manyumba amene asagwe akhala kumabe Ora kuti ngati mupele underground kuna mukaone kumadera chino ndifuna kumene mina madzi usafira machitire mukanaza kuti nyumba namangira pana kaimabe isali mamanga ndi foundation yolimba bwino concrete yolimba bwino malata yolimba bwino so timanga limbikitse nditumia nyumba iyo tisamango mangapo koma zimene azikhala manyumba olena kuti akhale opirira ngozi zomba madzidzidzi zimenezi komanso kuno wonjezera kumbali kuti timathandiza lero kumanga manyumba ane ifeti ndi udindo kumene timapanga kulidi kana timathandizira kutsogolera cluster imene mangana is shelters so ndife kulidi ndithu wa shelter cluster amene timagwira ntchito mothandiza mandanza athu ahousing ndipo ifatike ndindo bana ngati kulidi wa shelter cluster timathandizira so ndikubeka kupangiro oyenera mapartners osiyana amene ndithu akufuna kugwira ntchito zosiyana kupereka zipangizo zokati pakati kumangira manyumba kakumangira manyumba amene so ntchito imene ndifuna kuye kuwumikiza andazo athu akuboma manyumba amene abwera ati osangala kwambiri pamodzi ndi banja langa nkhawa zimene tinali nazo kuchokera kumene kuja kufika kuno zakangati zikuyiwalika tikhala pa manyumba achitetezo abwino mazolo atabwera akhala kuti sitingadandaule china chonse sitingalere nkhawa tikusangala kwambiri chifukwa choti boma inatithandiza pozera ku IOM kumanga manyumba amenewa kuthokoza kuti osangala. If our small farm cities Africa timamanga manyumba koma sitimangomanga nyumba chabe ngati nyumba imene mukuiona apa timaonesesa kuti tili ndi solution yoti munthu wina aliyense Malawi munomu atha kupeza mwayi wokhala ndi kanyumba koma pa nyumba pakepo akhale ndi kaploti kuti kazitha kumpangiranso ndalama chifukwa munthu mukampasa nyumba yabwino popanda chakudya ndiyoti palibe chimene mwapangapo. Nyumba yathuyo imakhala ndithu yoti lekati yoyambirira pa base penipeni ya 2.5 million kwacha chifukwa yoti tikufuna zoti munthu wina aliyense m'Malawi munomu azitha kukhala ndi mwayi woti atha kupeza nyumba yabwino. Komano nyumba zathuzo timakhala nazo mu community yeti timafuna zoti anthu akhale mu community yabwino mu community imeneyo mafika kuti munthu azikhala ndi umoyo wabwino ndoti athe kupeza chakudya athenso kupeza madzi akhalenso ndi life yokhazikika yabwino ngati imene angathe kupeza mtown. Ndi thandizo la ma Goodwill Ambassadors boma lamanganso manyumba ambiri a anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Zikomo poonera kanemayi. Zikomo kwambiri tathokoza kanema amene analionetsa kuti kodi ntchito imeneyi kugwirika bwanji akugwira ndi ndani komanso ndi zolinga ziti kupita chitsogolo. Taona pamenepo abale pachitukuko amene akuthandizira boma pa ntchito imeneyi yomanga nyumba zolimba zofikirika komanso zopirira ku nkhani yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Olemekezeka President. Next on the program is a statement. The statement is coming from Honorable Dawes Gomba, MP, Minister of Lands. He is also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to officially launch the house designs. You also, Your Excellency, commission the land cracks and also present the copies of the Malawi house designs. Thank you so much, Your Excellency.
Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Cabinet Ministers and Deputy Ministers here present. Madam Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, Pana Regional Chairman, Chigawo Chapakati, Honorable Patrick Zebron Chirondola, Honorable Alfred Gia, MP for City Center constituency. Your Worship, the Mayor of the City of Lilongwe, Councillor Esther Sagawa, all majesties and paramount chiefs, and indeed all traditional chiefs here present, Reverend Kachipanda, Board Chair for Malawi Housing Corporation and its management, representative from Henan Gorge and other housing sector partners here present, officiating clergy here present, our land clerks at the back here present, Mbumba Chakwera, members of the press, ladies and gentlemen. Your Excellency, sir, I'm profoundly honored and privileged to welcome you, sir, here at Bingu International Convention Center, BICC, where you are officially opening the first ever inaugural National Housing Symposium. Your Excellency's presence alone at this place is very significant, and it demonstrates Your Excellency's unwavering commitment towards the welfare of people of Malawi. For every living human being must live in a house or a shelter to survive. Your Excellency, my humble task this morning is to request you, sir, to officially open the National Housing Symposium. However, before I do that, allow me to narrate a brief background on the National Housing Symposium. Your Excellency, sir, in the recent past years, the housing sector in the country has been rendered vulnerable to harsh weather conditions and natural disasters, especially during rainy season. Such a condition sometimes have culminated in two disasters like water flooding, strong winds, cyclones, storms, and mudslides. Your Excellency, natural disasters are inevitable, but our preparedness in response to such disasters could ease the impact. For most of these disasters are aggravated by man-made activities linked to effects of urbanization, climate change, global warming, environmental factors, just to mention but a few. Your Excellency, the housing sector is one of the social sectors that is mostly affected when disasters strike due to loss of shelter and the loss of property, leading to eventual displacement of people as they migrate from one point to another, looking for safer places, shelters and houses. In some adverse situations, we have even lost lives owing to disasters and the inadequacy of resilient houses. It is for such problems, Your Excellency, that the housing sector needs to come together through such a symposium to discuss, share knowledge and experiences, as well as coming up with solutions and recommendations to improve and address the challenges affecting the housing sector, since it needs collaborative and multifaceted approach by all stakeholders, from both public and private institutions. Your Excellency, I'll be failing if I do not report that under Your Excellency's dynamic and wise leadership that places the people's welfare at heart, government is already addressing some of the problems affecting the housing sector through projects and programs being implemented by your Minister of Lands.
And landmark achievements have been registered in this regard. Your Excellency, when you took over government leadership as president of this country in 2020, Malawi 2063 was launched. The issues of housing in the 2063 under the pillar urbanization have been considered by emphasizing on the important role that housing plays in achieving sustainable development goals. Malawi 2063 aims to transform Malawi into a middle-income country, and housing attributes to several factors. For instance, economic growth, where housing development stimulates economic growth through construction, jobs, and increased economic activity, but also through the social inclusion, where affordable housing reduces poverty, inequality, and social exclusion, promoting social cohesion, but also human capital development, where safe and secure housing improves health, education, well-being, and developing human capital. Further to that, infrastructure development, where we're saying housing development drives investment in infrastructure, including roads, water, but also energy. And further to that, urbanization, where we are saying well-planned housing development manages urbanization, promoting sustainable cities and communities. Industrialization, where housing supports industrialization by providing workers accommodation, but also boosting productivity. In the same vein, agricultural transformation, where we're serving housing in rural areas improves farmers' well-being, increasing agricultural productivity, but also tourism development, where we're saying quality housing, accommodations enhance tourism, boosting foreign exchange earnings. Over and above that, climate change resilience, where we are saying resilient housing construction mitigates the effects of climate change, ensuring sustainable development. And the last being inclusive growth, where we are saying housing development promotes inclusive growth, reducing poverty and inequality, aligning with the Malawi 2063 vision. Your Excellency, let me also take this opportunity to commend the housing sector's cooperating partners for continued support in the implementing government efforts in easing housing challenges during the dire times when disasters strike, for the quickly respond with support of resources like temporary housing shelters so that the affected are housed. Your Excellency, as long as a long-term measure initiative to sustain the risk and impact of disasters, partners have joined hands with government to mobilize resources for construction of houses for the vulnerable groups and the victims of disasters for safer places. We have so far built 4,300 houses through various partners in the flood-prone areas. Apart from the housing construction projects, Your Excellency, carried out by government through your Minister of Lands, we appreciate Your Excellency's unwavering support on other housing projects programs that have direct impact on the general public. For instance, the Public Service Home Ownership Scheme for the past 4 years, including the current financial year, has been reasonably recapitalized. The mortgage loans provided to public servants to enable them to build and purchase decent and affordable houses will go a long way in alleviating the housing challenges faced by the public servants. Your Excellency, Malawi, just like most UN member states, adopted some of the sustainable development goals to housing, and adequate and affordable housing leads to benefits in health, education, economic opportunities. The father and founder of Malawi nation, late Hastings Dr. Kamuzubanda, used to say, Malawians should be sleeping in houses that don't leak. In other words, poor housing of humans leads to health challenges and the failure to participate in economic development activities by citizenry. For it is health or healthy people who could participate in the economic development activities of a country. Further, one of the development indicators of any development nation is the housing infrastructure through housing construction projects across the country. And indeed, our nation is transforming, for some of the houses are even constructed in the rural areas.
Your Excellency, there could be no house without land. And therefore, government undertook the employment of 319 land clerks to be sent to all traditional authorities in the country to oversee land management issues that currently have become a challenge on its own. And these are the students that, or the officers that are at the back of Your Excellency, sir. These land clerks have been undergoing through a training at the Mlilongwe University of Agriculture, Luana, where among other modules, they have learned how to set up prototype designs that your ministry has developed. And the designs will be shared freely. Let me emphasize, they will be shared freely, to all Malawians. So the land clerks at the back, please, sizogulitsa plan amene tipereke kudziko. And that will be done to all the people in the country that will intend to build houses. And they could consider adopting the designs for their houses to be affordable when constructing, and safer and resilient to any disaster, and their building materials are zero carbon emission and friendly to the environment. The Minister has also reviewed the Safer Housing Development Handbook for use by all. Your Excellency, it is my expectation that the Constituency Development Fund will use nothing but these designs so that we have planned houses at the constituency level. Your Minister of Lands is already finalizing the bills of quantity and most of the models for each of the designs, and these will be shared with our housing officers at every district across the country and indeed at all the councils. And the costs would have to be updated from time to time. Your Excellency, ladies and gentlemen, at this point, it is my singular honor and a rare privilege to humbly request Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, to launch and hand over the designs to representatives of district commissioners, traditional authority chiefs, land clerks, and later on to officially open the first ever inaugural National Housing Symposium by addressing the gathering. I thank you, Your Excellency, sir. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Deus Gumba MP, Minister of Lands, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency, Dr. Nancy Sangweme,
Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Your Majesty, Inkosi Makosi Goman V, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Yungu, Paramount Chief Karinga, Temba la Matemba, Chikwa Maembe, and Paramount Chief Kaduya. All the leaders, representatives, and members of the Tonse Alliance here present. Honorable Patrick Zebo Nchilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional leaders of the Tonse Alliance here present. Your Worship, Councilor Esther Amina Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councilors here present, all the members of Parliament here present, Bishop Kapanda, officiating clergy, and all the religious leaders here present, all the traditional leaders here present, distinguished invited guests, Amai Diabab. Kani yatibweretsa pano Sinai koma ya nyumba zokhalamo. Mdziko muno mwakhala muli vuto losowa manyumba okhala kwa nthawi yayitali. Ndipo chaka ndi chaka Malawi amangonamizidwa kuti vuto likonzedwa, ena mpaka kufika powauza Malawi kuti apatsa Malawi malata ochipa, koma ngakhala nali ndi mwayi wopanga zimenezi kwa zaka zingapo, lero ukati uyende m'midzimu supeza chizindikiro choti Amalawi anapeza malata ochipa oti afolere manyumba awo kuti zofolera ndi udzu zikhale mbiri yakale. Sikuti masomphenya wana ali oyipa tayi, chifukwa vuto losowa manyumba amalata ndiye ndilalikulu, koma vuto nloti atsogoleri amene analonjeza zimenezo zinawakanika kuchita. Malo mowapatsa Malawi malata ochipawo kuti amangire nyumba zawo zolongosoka, ena ndi aja timamva kuti amadzikundikira okha matumba a simenti kudzera njira zosaloledwa. Kudzera njira zosaloledwa ndi malamulo. Tsono utsogoleri otumikira wanthu satero. Ndipo napa nkhani imeneyi amene tikuyenera kuwavulira chipewa. Ndi a President opuma Dr. Joyce Banda, chifukwa muzaka ziwiri zimene analamulira dziko lino anayesetsa kulimbikitsa ntchito yomanga manyumba a anthu m'midzi. Umenewo ndiye utsogoleri otumikira wanthu. Ndiye
Inenso Chilowere mboma ndakhala ndikuonetsetsa kuti vuto la kuperewedwa kwa manyumba okhala mdziko muno likonzedwe ndipo likukonzedwa ndithu tsiku ndi tsiku. Amalaya azanga, wina asakunamizeni. Vuto la kuperewera kwa manyumba mdziko muno ndi lalikulu zedi, ndipo likukhudza Malawi osiyanasiyana. Ndiye titaliunikira vutoli mofatsa, titaliunikira mofatsa. Tinaona kuti ngati tili serious pofuna kudzathana ndi vuto limeneli, tiyenera kuyambira manyumba a anthu amene amagwira ntchito nthambi zachitetezo, monga asilikali, apolisi, ndi oyang'anira ndende zathu. Chifukwa tonse silingagone mwamtendere pamene anthu amene amatiteteza alibe ndipo okhala pomwe. Madera amene amakhalawo na amatitumikira. Ndiye chifukwa cha chimenechi ndidayambitsa project yomanga manyumba 10,000 anthu ogwira nthambi mu nthambi zachitetezo. Ndipo pamene nyumba zimenezi zimene analonjeza mapresident wena simungaziloze lero chifukwa anangozisiya miyala ya maziko yokhayokha, ine nditha kunena molimba mtima za ntchito ya manja anga. Chifukwa pa manyumba 10,000 amenewa, manyumba oposa 1,000 namaliza kale, manyumba oposa 4,000 ali mkati, ndipo manyumba oposa 500 atsala pang'ono kulolezedwa kuti tiyambe kumanga. Ndiye kuti tikaphatikiza onsewa akupitirira theka, kutanthauza kuti pozamaliza kutumikirana Malawi mchaka cha 2030 manyumba onsewa adzakhala atamalizika. Komano lero Komano lero nachiona cha nzeru kuti tiyambe ntchito yomanganso manyumba a Malawi. Akatswiri ona za chiwerengero cha anthu mdziko muno anatiuza kuti mdziko muno mukuperewera manyumba okwana 250,000. Ndiye lero ndili okondwa kulengeza chiyambi cha project imeneyi yomwe tikuyitcha project 250. Ndiye poti ine
zongoyika miyala ya maziko simfuna. Chomwe muyenera kudziwa nchoti mwambo wa lerowu sikuti ukutanthauza kuti ntchitoyi iyambika mtsogolomo ayi. Pofika tsiku ngati lero la mwambo otsekulira project imeneyi, ndiye kuti project imeneyi tinayiyamba kale ndipo manyumba oposa 500 ali mkati. Poyambira menepo 500 zidayambika kale. Ndiye pozindikira kuti manyumba awa afunika kuti Malawi Housing Corporation ikhale ndi ofesi ya mphamvu ndi cholinga choti zigwira ntchito bwino posamalira manyumba awa, lero nayambitsanso project yomanga office block ya Malawi Housing Corporation kuti nayonso tiyambiretu. Tekuni Maseka nda board chair architect Reverend komanso anduna MP kuti izitu ine paja simfuna akuti iya imsatero ntchito tunenayi iyambika pompano tete kumdzatseguliranso posachedwa. Chifukwa ntchito tayiyambayi yomanga manyumba 250,000 ndi ntchito yofunikira Malawi Housing Corporation yamphamvu pofuna kuti pomamaliza ndime yanga mchaka cha 2030 tidzakhale titakonza ndime yayitali. azimanga nyumba 25,000 pa chaka. Ndiye poganizira ntchito zimenezi nachiona cha nzeru kuti kuno ku Malawi tipange National Housing Symposium imeneyi yomwe ili yoyamba kuchitika kuno ku Malawi. Cholinga cha msonkhanowu kugawana nzeru zokwaniritsira masomphenya amenewa komanso njira zogwira ntchito limodzi kuti izi zonse zikuthekazi zisayimire pa njira. Ntchito isiya boma lokhayo. Mwachitsanzo ndine wothokoza koposa chifukwa cha thandizo lochokera ku dziko la China pa ntchito yomwe tikuchita kuti masomphenya amenewa atheke. Mukafunsa Malawi Housing akuwuzani kuti bungwe la China lotchedwa Henan Gorge Development lomwe Malawi Housing anali nalo ubale kalekalero pano labweranso ni cholinga choti tikambiranenso mwa tsopano mgwirizano wathu. Ndipo pali ndithu mabungwe ambirimbiri amene akuyenera kukhala ndi gawo pa ntchito imeneyi. Chifukwa chake ndili ndi chiyembekezo kuti symposium imeneyi kutuluka zaphindu komanso zothandiza kuti project 250 iyende mwamsanga. Ndikufuna kuti msonkhano ubwere ndi mfundo zothandiza kuwunikira kamangidwe ka nyumba zimenezi mosavuta komanso molimba. Ndiye ino anduna
fundo za msonkhano umenewu nkhala nuziyembekezera kuti ripoti lake ndi zochitikazo timati action plan mutipatsa masiku akubwerawa mwamsanga. Chifukwa paja National Housing Policy inakhazikitsidwa kale mu 2019 ndipo kumene kwatsala nkungoyipatsa update kapena kuyipanga update ndi fundo zomwe zituluke mu symposium imeneyi. Potsiriza mthokoze waukulu abwenzi wathu onse omwe adagwira nawo ntchito yothandizira kuti tsiku la lero lifike ndipo mwambo umenewu wa ntchito imeneyi utheke. Mkati abwenzi nutanthauza mabungwe ngati Habitat for Humanity, Malawi Red Cross, Catholic Relief Services, Malawi University of Business and Applied Sciences, Luana, Gift of the Givers, International Organization for Migration, Malawi Housing Cooperation, Malawi Institute of Architects, Malawi Engineering Institute, bungwe loyang'anira zomangamanga la NCIC, ndi ena ndi maofesi aja aunduna wa maboma ang'ono komanso nthambi ya zomangamanga omwe akhala kugwira ntchito ndi nthambi ya za nyumba komanso ndi ofesi yanga kuti ntchito imeneyi ipite patsogolo tizichitira limodzi. Ndiye nonsenu ndikuthokozeni kuti mwagwira ntchito yotamandika. Unena zoona zitukuko ndiye zochitika zikutheka ndipo silisiya kuwatumikira Amalawi. Mtengerepo mwayi kuthokoza olemekezeka a Dr. Bakiri Muluzi ndi a Dr. Joyce Banda, atsogoleri akale omwe ndi akazembe abwino a nyumba ndi mabwezi onse chifukwa cha thandizo la nyumba lomwe linaperekedwa ndi mayiko ena pamene dziko lino linakanthidwa moopsa ndi namondwe wa Fred. Mzimu umenewu oyika chitukuko patsogolo ndale pambuyo ndi mzimu wabwino komanso othandiza. Ndiye oloena atsogoze ndale zonyoza ni zogendana, ife Amalawi tiyeni tisatitengere kumtima. Ifeyo mfundo yathu ikhale yomweyi basi, chitukuko patsogolo ndale pambuyo. Ndiye pamene ena akuita nani msonkhano ya ndale zonyozana, ife tikukuita nani msonkhano yokhazikitsa zitukuko chifukwa tsiku la chiweruzo likadzafika, Baibulo limati tonse tidzaweruzidwa.
tidzaweruzidwa ndi zimene tachita ntchito za manja athu, ndipo pamene wena azikhala bize kutipekera nkhani zabodza, ntchito zathu zachitukuko zidzatiyankhulira mopanda mtsutso. Zikomo kwambiri nonse, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amayi. Takuthokozani amayi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwapambana. Zikomo kwambiri. Tathokoza olemekezeka president. Tsopano kupitirira ndi programu iyi, gawo limene likubwera tsopano apa ndiyoti inu mukupereka buku limeneli kapena kuti chifanifani chimene chikutchedwa kuti Malawi House Designs, imene ikufotokozera ndithu kuti nyumba zathu mapulani akadziyenda motani. Poyamba penipeni ndiyitane Bambo Stanley Mwambira, iwowa ndi DC mboma la Dowa, adzibwera kuno kutsogolo kudzalandira buku limeneli. Kadzibwerani ndithu kutsogolo. Pamene iwo akubwera ndiyitanenso inkosi ya makosi Gomani 5, iwonso abwere kuno kutsogolo. DC akuyimirira the urban, DC wonse kuyimiriridwa pamenepo. Inkosi ya makosi Gomani 5 kubwera kuno kutsogolo. Ndiyitanenso Paramount Chief Themba la Mathemba Chikula Maimbe, iwonso abwere kutsogolo adzalandire nawo buku limeneli la mapulani a nyumba zolimba, zofikirika, komanso zopirira kuzowawa zakusintha kwa nyengo. Pomaliza gawo limeneli ndiyitane Senior Traditional Authority Kalumbu. Mmene mukumvera apa chimene chikuchitika kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuperekatu maplani, tinene kuti mabuku mmene muli maplani a nyumba zimene zimangidwe zapamwamba zimene fotokoza kuti iyayi mwambo wake umene ukuchitika ku Bingu International Convention Center. Nyumba zimenezi zikuyeneka zikhale zolimba komanso za maplani abwino zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndetu president wa dziko lino akupereka oyimirira monga ngati bwana mkubwa ana Diani Kamba amene wanda boma la Chikwawa, amene watu akuyimira ma DC wonse, komanso tu inkosi ya makosi Gomani amene watu akuyimira mafumu achingoni onse mdziko muno, komanso tu apereka buku limeneli la mapulani kwa Paramount Chief Themba la Mathemba Chikula Maimbe amene wakuyimira kumpoto konseku, komanso tu akupereka buku limeneli kwa Senior Traditional Authority Kalumbu ya mboma la Lilongwe amene akuyimira chigawo chonse cha pakati. Zonse zimene timakamba zija kunena kuti cholinga kuti nyumba zimenezi zimangidwe dziko lonse la Malawi, nyumba zolimba zooneka bwino zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi madera onse. Nde dziko lonse la Malawi maboma onse 28 akuyeneka ndithu atsatire
mapulani amenewa afotokoza kale kuti akhala maofesi ama DC makonsolo monse mdziko muno. Anthu onse amene angafune mapulani amenewa atha kumakatenga kumeneko kumakonsolo amaboma osiyanasiyana ndikumatengera akamangidwe ndondomeko yakamangidwe imeneyo kuti nyumba zimenezi zimangidwe mwa dongosolo. Komanso kuti kutenga kwa mapulani amenewo kumakonsolo kukhala kwa ulere, palibe ndalama zimene tikafuna mapulani amenewa tizipereka ayi, koma tizikatenga ndithu mwa ulere. Pano tsopano president wa dziko lino akutolesa zithunzi ndi ena mwa akuluakulu amenetu ayitanidwa kutsogoloko kuti atoletse zithunzi ndi president wa dziko lino. Ena mwa iwo ndi ogwira ntchito mboma akuluakulu ndithu, komanso ena mwa mabungwe amene amagwira ntchito zimenezi zomanga nyumba. Akuluakulu oyimira mabungwe amenewo ndi amenetu atoletsa nawo zithunzi. Pano mwambo umenewo watha tsopano. Zikomo kwambiri olemekezeka president chifukwa cha mawu anu achilimbikitso, mawu ogwira mtima amene inu munali nawo pa ife kuti ngati dziko tigwirane manja tichite chimodzi nkhani yokhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana zomwe zilipo. Chifukwa lero timakamba nkhani yokhudzana ndi nyumba zimenezi zomwe zikhale m'madera onse mdziko muno. Takuthokozani olemekezeka president. Ndipo tsopano ndimafuna kuti ndikupempheni kuti muime kuti mutitsogolere ku nyimbo ya mtundu wathu. Yeah.
ya mtundu wathu yoyimbidwa ndi Malawi Police Brass Band kutifikitsa ndithu pamapeto pa mwambo kukhazikitsa ntchito yomanga ofesi yayikulu ya bungwe la Malawi Housing komanso kumanga nyumba zabwino zolimba zopirira kungozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimangidwe mdziko muno. Nali mwambo ndithu wa pamwamba kwambiri pano president ndithu wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino akutsanzikana ndi ena mwa akuluakulu amene anabwera ndithu ku mwambo umenewu, akuluakulu ogwira ntchito mboma, mafumu komanso ena akuluakulu amabungwe amene amaona ntchito zomanga nyumba mdziko muno ngati Malawi Housing, Habitat for Humanity, Catholic Relief Services, amene ndi mabungwe amene anapanga zionetsero zosiyanasiyana za mmene amamangira nyumba zawo. Atifotokozera kuti iyayi kuyambira pano pita chitsogolo nyumba zimenezi sakufunanso kuti zikhale zoononga chilengedwe, akufuna kuti iyayi zimangidwe moonetsetsa kuti chilengedwe sichikuonongeka. Nyumba zimenezi afuna kuti azimangira doti kuphatikizapo cement osati njerwa zija zotcha ndi mitengo ayi. Ndetu ndimene zayendera kuno ku BICC timanena kuti ntchito imeneyitu ikutsatira zokambirana zokhudza nyumba mu Africa Housing Forum zimene zinachitikira ku Nairobi mdziko la Kenya mchaka cha 2022 pofuna kulimbikitsa anthu amaiko amu Africa kukhala ndi mwayi wopeza nyumba zabwino pa mtengo wabwino. Ndetu ntchito imeneyi ngati ya Malawi tayilandira moti malingana ndi kukwaniritsa masomphenya a 2063 ndi mmene zakhalira ndithu mwambo uno umene wachitikira ku Bingu International Convention Center. Ndi pamene president wa dziko lino akutuluka kuno ku BICC pamene pakhale pamapeto pakulutsa kwathu kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndithokoze anzanga onse amene timathandizana nawo ntchito kuno kuti mutha kuonera pa TV komanso kumvera pa wireless. Ine ndi Khadija Lapkeni ndikubwenzereni ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku Blantyre.